Tere hommikust, lugupeetud kolleegid! Alustame Riigikogu täiskogu kolmanda istungjärgu esimese töönädala neljapäevase istungiga. Ja kõigepealt palun kohaloleku kontroll. Kohale on registreerinud 59 Riigikogu liiget, puudub 42. Ja nüüd, head kolleegid, on võimalik üle anda eelnõusid ja arupärimisi. Kõnesoove ei ole, asume teadete juurde. Head kolleegid, ma tuletan teile meelde, et täna kell 14:00 esineb siin istungisaalis kõnega Ukraina president Volodymyr Zelenskõi. Ja Riigikogu juhatusel on palve, et kõik Riigikogu liikmed koguneksid saali kell 13:55, ehk siis 5 minutit enne kõnet, et me saaksime täpselt kell 14:00 kõnega pihta hakata. Aga head kolleegid, asume tänase päevakorra juurde ja tänase päevakorra esimene punkt on Riigikogu liikme Varro Vooglaiu algatatud perekonnaseisu toimingute seaduse muutmise seaduse eelnõu 106 SE. Esimene lugemine ja palun ettekandjaks Riigikogu kõnetooli Riigikogu liikme Varro Vooglaiu. Palun. Suur tänu, lugupeetud istungi juhataja. Austatud kolleegid. Täna leiab siis lõpuks aset selle eelnõu esimene lugemine, mis sai parlamendi menetlusse esitatud juba 10. mail eelmisel aastal. Ja jutt käib siis perekonnaseisu toimingute seaduse muutmise seaduse eelnõust. Nüüd kõige kokkuvõtlikumalt öeldes on eelnõu vajalik selleks, et lõpetada olukord, kus kodus või mujal väljaspool tervishoiuasutust sündinud lapsi ei saa registreerida ilma, et vanemad peaksid läbi tegema ebamõistlikult koormava menetluse. Tegu on õigusliku lüngaga, mis saaks siis käesoleva eelnõu vastuvõtmisega kõrvaldatud. Ja probleem on tõesti reaalne, sellele on teravas toonis tähelepanu juhtinud teiste seas juba rohkem kui 2 aastat tagasi ka saade pealt nägija, kus toodi esile mitme perekonna lugu, kes on siis selle õigusliku lünga tõttu jäänud nii-öelda süsteemi hammasrataste vahele ja saanud koheldud viisil, mida ei saa mitte kuidagi pidada riigi vaatepunktist väärikaks, viisil, millisel ei tohiks riik oma kodanike kohelda. Probleem seisneb siis selles, et praegu kehtiva seaduse redaktsiooni tingimustes on paljudel kordadel leidnud kodus või teel haiglasse või mujal väljaspool haiglat ja ilma tervishoiuteenuse osutaja juuresolekuta lapse sünnitanud vanemad end olukorrast, kus ainus võimalus lapse sünni registreerimiseks on viia läbi DNA ekspertiis emaduse tõendamiseks ja taotleda sellele tuginedes lapse sünni registreerimist kohtu kaudu. Seejuures ei ole seaduses üldse ette nähtud emaduse tuvastamise menetluse korda ning eelnevalt osutatud vajadus tõendada emadust DNA testiga on lihtsalt kohtupraktikas kasutusele võetud võimalus. Juhtumeid, kus kohus on osutanud kõnealusele probleemile ja sellele seadusandlike muudatustega lahenduse leidmise vajadusele, on mitmeid. Näiteks on sellele selgesõnaliselt tähelepanu juhitud Tallinna halduskohtu 2022. aasta 28. märtsi otsuses haldusasjas 3-21-28-40 ja ma tsiteerin seal kohtu poolt öeldud. Perekonna seisuasutuste töö ühtlustamiseks ja hõlbustamiseks on eeldatavasti vajalik sünni registreerimise normide süstemaatiline ülevaatamine ja täiendamine.
Sel põhjusel märgib kohus obiter dictum korras, et lapse sünni registreerimiseks vajalike dokumentide osas kehtestatud piirangud peavad eestkätt olema õigustatud argumendiga tagada esitatud andmete, seal hulgas põlvnemise, tuvastamise tõele vastavus. Selleks, et suunata peresid turvalisemat sünnitusviisi valima, ei ole kohane jutumärkides karistada assisteerimata kodusünnituse kasuks otsustanud peresid põhjendamatult keerukamaks tehtud asjaajamisega. Ei ole kohane karistada selliseid perekondi põhjendamatult keerukamaks tehtud asjaajamisega. Kohus nõustub ringkonnakohtu 4. jaanuari 2022. aasta käesolevas asjas tehtud määruse punktis 196 märgituga, mille kohaselt ei ole lapse andmete registreerimise menetluse eesmärgiks ära hoida assisteerimata kodusünnitusi ega neid sanktsioneerida. Ja nüüd kõige olulisem osa sellest tsitaadist, kui laps on sündinud, tuleb esikohale seada tema huvid. Vaata lapse õiguste konventsioon, artikkel 3, lõige 1, tsitaadi lõpp. Kõnealusele probleemile lahenduse leidmine on seda olulisem, et sünnitushaiglaid on Eestis teatavasti üha vähem ning seetõttu on vahemaad inimeste elukoha ja haiglate vahel tihti päris suured. See omakorda ei võimalda nii mõnigi kord vanematel sünnituse ajaks haiglasse jõuda, isegi kui neil ei ole soovi last kodus või mujal väljaspool tervishoiuasutust sünnitada. Praegu kehtiva seaduse kohaselt saab perekonna seisu asutus, see tähendab üldjuhul kohalik omavalitsus, lapse sünni registreerida meditsiinilise sünnitõendi alusel, mille on välja annud meditsiiniteenuse osutaja. Samas ei saa pidada ei õiglaseks ega ka vanemate väärikust austavaks olukorda, kus meditsiiniteenuse osutajad keelduvad meditsiinilise sünnitõendi andmisest, kui laps tuli ilmale väljaspool meditsiiniteenuse osutaja, üldjuhul siis sünnitushaigla, vaata välja. Seda isegi juhul, kui lapse sünnitanud ema pöördub vahetult sünnijärgselt sama tervishoiuteenuse osutaja poole, kus ta oli rasedana arvel ning kus käis rasedana regulaarselt ülevaatustel. Seda enam, et niisugune olukord ei võimalda vanematel panna lapsele ametlikult nime, saada peretoetusi ega ka kasutada lapse sünniga seonduvaid puhkusi. Juriidilises mõttes on kõnealustel juhtudel tegu assisteerimata kodusünnitustega, mis ei ole seadusega keelatud. Kehtiv õigus ei kohusta vanemaid lapse sünnitamisele haiglas ega ka kiirabi juuresolekul. Kodus või mujal väljaspool meditsiiniteenuse osutajate vaatevälja sündinud lapsed peavad saama registreeritud lihtsama ja vähem koormava menetlusega, mitte ainult kohtu kaudu. Selleks näeb eelnõuga kavandatud seadusemuudatus ette, et eelpool kirjeldatud juhtudel annab registreerimiseks vajaliku tõendi välja perearst. Perearst teab oma nimistusse kuuluvaid isikuid kõige paremini ning oma ülevaadet oma perearsti keskuse alla kuuluvate inimeste terviseandmetest. Vajadusel saab perearst välja nõuda täiendavaid andmeid teistelt asutustelt ja tervishoiuteenuse osutajatelt. Ilma põhjendatud kahtluseta, et oma lapse sünni registreerimist taotlev ema ei ole tegelikult last sünnitanud, ei ole riigi poolt põhjendatud kohustada teda kohtu kaudu oma emadust tõendama. Ja ma toon teile lihtsalt ühe näite sellistest juhtumitest, mille ära hoidmiseks on mõeldud see seaduse muudatus. Tegu on siis sellise kaasusega, mille puhul me ka ise SAPTK õiguskeskusega aitasime seda perekonda pöörduda kohtusse, et vaidlustada see kehtiv kord ja sealt saimegi siis vastuseks selle otsuse, mida ma eelnevalt siteerisin. Tegu oli siis sellise juhtumiga, seda kajastas ka see sama pealtnägija saade, mis oli eetris, kui te tuvitab 2021. aasta novembris, et ema käis haiglas, me hakka haiglasi nimesi nimetama, rasedana ülevaatusel ühel konkreetsel päeval. Kõik oli korras, arst tuvastas, beebi tervisega on kõik hästi. Läks koju, samal öösel sündis kodusse beebi ja järgmisel päeval see sama perekond, mis nõuab parajat enese ületust, ma arvan, pidades silmas, et naistel sünnitusjärgne päev ei ole ju kõige lihtsam, tuli ühes koos samasse haiglasse tagasi näitama, et näete, eile just käisime siin, aga nüüd juhtus nii, et öösel sündis beebi, et siin on nüüd see beebi ja tulime ette näitama. Ja sellest hoolimata haiglast öeldakse, aga
meil ei ole ühtegi tõendit selle kohta, et see on teie beebi. Me ei saa teile väljastada seda sünnitõendit, kuna sünnituse juures ei viibinud meditsiiniteenuse osutajat ja sündimine ei leidnud aset meditsiiniteenuse osutaja juures siin haiglas. Noh. Ja siis ema küsib, et aga mis ma siis tegema pean, et ma ju eile käisin, näete, mul enam kõhtu ei ole, beebi on süles. Just peate tegema DNA testi ja pöörduma sellega kohtusse, taotlema oma emaduse tuvastamist kohtu kaudu. Noh, see ei ole ju väärikas riigi vaatepunktist, kui me niimoodi kohtleme emasid, kes on siis just lapse sünnitanud. Ja noh, lõpetuseks ütleme seda, et minule teadaolevalt siin 15. Parlamendi koosseisus ei ole mitte ükski opositsiooni saadikute poolt esitatud eelnõu esimesest lugemisest kaugumale jõudnud. Need on kõik visatud kohe prügikasti. Minu meelest see ei peaks tingimata niimoodi olema. Ma küll võin öelda, et sellise eelnõu puhul, mis lähtub eesmärgist lahendada ära päriselt reaalne probleem, mina koalitsiooni saadikuna küll ei jäletaks selle prügikasti viskamise poolt. Aga isegi, kui see eelnõu siit esimesed lugemised kaugumale jõua, no mis on põhimõtteliselt kindel, eks ole, siis ma kutsun teid koalitsiooni poolt küll üles astama omalt poolt samme selleks, et leidma ükskõik missugune lahendus, et see probleem reaalselt kõrvaldada. Mina ei taotle kuidagi sellele, seda, et see lahendus peab saabuma selle eelnõu kaudu, et igati vastuvõetav on, kui teete seda ka omal initsiatiivil. Ja mis puudutab Vabariigi Valitsuse poolt esitatud seisukohta eelnõu suhtes, siis noh, kindlasti saab eelnõud koostada paremini, kindlasti on muudatusettepanekute kaudu võimalik seda parendada teisel lugemisel juba, kui selleks võimalus antaks. Aga kohati mulle tundub, et see kriitika, mis seal on väljendatud, on ka otsitud. Et on näiteks on öeldud, et eelnõu on viletsalt koostatud sellepärast, et pole hinnatud ära riigile kaasnevaid kulusid andmebaaside arendustöödega seonduvalt. No ma arvan, et mina Riigikogu liikmena, kui ma eelnõu esitan, ma ei pea sellist analüüs esitama, sest et see on väljaspool minu kompetentsi ja seetõttu mulle tundub, et seda laadi kriitika on ka kuidagi otsitud ja ebakohane. Aga sellega ma tõmban oma ettekande kokku, jättes pool ette nähtud ajast kasutamata ja olen valmis vastama kõikidele teie küsimustele, mis teile võivad olla sellega seonduvalt tekkinud. Aitäh teile! Suur tänu, lugupeetud ettekandja, ja küsimusi teile tõepoolest on ja esimesena küsib Martin Helme, palun. Aitäh, lugupeetud spiiker, hea Varro. No see on muidugi hõrk huumor, et valitsus, kes on meile siia toonud hunnikute kaupa võikaid seadusi, millel ei ole ühtegi mõjuanalüüsi, ega ka riigieelarvelist analüüsi või demograafilist analüüsi juures lükkab tagasi eelnõusid, sellepärast, et pole mingit arenduse kulu suudetud siia kõrvale näidata, noh, austatavalt piinlik. Aga ma küsiks selle kohta, et komisjonis käisid ju püsiriigi asjapulgad kohal, ehk ametnikud. Mis nemad sellest asjast rääkisid? Aitäh! Jaa, suur tänu! Mul oli rõõmustav näha komisjonis seda, et kui ma nüüd õigesti mäletan, oli meil seal kohal sotsiaalministeeriumi esindaja ja siseministeeriumi esindaja. Ja mõlemad põhimõtteliselt nõustusid, et tegemist on reaalse probleemiga, mis vajab lahendust. Et kuigi valitsuse poolt on esitatud selline seisukoht, et nad ei poolda seda eelnõud ühel või teisel või kolmandal põhjusel, siis igal juhul tuleks sellele probleemile lahendus leida, sest et sellise olukorra edasi kestmine, nagu praegu on, ei ole tõesti kooskõlas siis noh, isegi inimväärikuse põhimõttega, et me ei saa lihtsalt emasid sellisel viisil riigina kohelda. Ja ma siiralt loodan, et sellele probleemile ka otsitakse lahendust. Ma muidugi samal ajal loodan ka seda, et see lahendus, mis siis otsitakse, ka päriselt lahendus on. Sest sageli on ka ju sedasi, et kui hakatakse mingile probleemile lahendust otsima, siis võibolla isegi mingis aspektis see lahendus leitakse, aga kuskil teisest aspektist muudetakse olukorda veel hullemaks. Nii et noh, näiteks antud juhul võiks see lahendus sellisel kujul seisneda selles, et noh, tõepoolest ei pea enam DNA testi tegema ja sellega kohtusse pöörduma, et emadust tuvastada, aga näiteks kodus sünnitamise võimalusi tõmmatakse ulatuslikult koomale või muudetakse siis isegi lubamatuks. Et see kindlasti lahendust, rahuldavat lahendust endast ei kujutaks. Aitäh, Jaak Valge, palun. Aitäh, lugupeetud eesistuja ja lugupeetud ettekandja. Mina ise arvan, et ma olen selline ratsionaalselt mõtlev inimene ja tegelikult selle ilmselgelt lahendamist vajava olukorra puhul tekib mul küll küsimus, et kas selle venimise põhjuseks
pole mõni ebaratsionaalne ehk selline ideoloogiline põhjus. Ja nimelt on sellele ebaloogilisele olukorrale ju tähelepanu juhitud rohkem kui 2 aastat tagasi. Ja ikkagi komisjonis need samad sise- ja sotsiaalministeeriumi esindajad väitsid, et valitsus otsib ise lahendust ja seetõttu tuleb see eelnõu tagasi lükata. Kus juures see on alati standard argument, kui midagi ei taheta teha, et siis valitsus ise otsib ja see, mis opositsioon pakub, et see ikka ei kõlba. Et küsin, et mis sinu arvates, et kas sellel on ideoloogiline põhjus, et tegelikult ei soosita seda kodus sünnitamist või ei ole või ma mõtlen üle? Aitäh. Ei, ma arvan, et te ei mõtle üle. Ma arvan, et see täpselt nii ongi. Et tegelik põhjus, miks selline kord on kehtestatud, seisneb selles, et ideoloogilise taustana tahetakse inimesi suunata, mitte lapsi väljaspool haiglaid sünnitama. Et suunata inimesi selle poole, et võimalikult ebamugav oleks langetada otsus sünnitada näiteks kodus. Ja sellele osutab tegelikult ka kohus oma selles sitaadis, mille ma eelnevalt ette lugesin, ma võin seda korrata, kus see nüüd siin oligi. Selleks, et suunata peresid turvalisemat sünnitusviisi valima, ei ole kohane karistada assisteerimata kodusünnituse kasuks otsustanud peresid põhjendamatult keerukamaks tehtud asjaajamisega. Eks see sama juhtum, mida ma eelnevalt kirjeldasin, et ema käib haiglas, öösel sünnib laps, järgmise päeval tuleb tagasi ja tal öeldakse, et aga kus me teame, et see on teie laps? See ei ole ju tõsiselt võetav. Kelle laps see siis on? Et kui see ei oleks tema laps, siis peaks ju samal ajal olema kusagil tehtud kuriteo teada, et vabandust, et minul vastsündinud beebi on ära varastatud. Kuskil peaks mõni laps puudu olema, nii et see on täiesti ebaloogiline. Et kui puudub põhjendatud kahtlus, et laps võiks olla varastatud, siis peaks ilmselgelt lähtuma eeldusest, et laps ei ole varastatud. Selline on minu meelest järeldus, mis tuleneb printsiibist, et riigivõim peaks põhimõtteliselt lähtuma ikkagi eeldusest, et me usaldame oma inimese, usaldame oma kodanike. Et me hakkame probleeme tekitama sellel hetkel, kui tekib põhjendatud kahtlus, et asja ei ole aus. Mitte nii, et me hakkame tekitama põhjendatud kahtlusi selle hetkeni, kuni kodanik tõendab, et asi on aus. Et see on selline vaba ühiskonna alustega põhimõtteliselt vastuolus olev lähenemine. Nii et jah, ma olen teiega nõus, nagu te küsisite, et see ei ole tegelikult praktiline probleem, mille tõttu on kehtestatud selline korraldus, vaid see on pigem ideoloogiline. Valdo Randpere, palun. Aitäh, lugupeetud eesistuja, hea ettekandja. Mul on selline kaheosaline küsimus. Esimene osa on, et ma annan äkki väikse juht lõnga, et miks võib-olla on keegi skeptiline selle eelnõu suhtes, et EKRE ise on aastaid väga teravalt ja tugevalt propageerinud surrogaat emanduse lubamise vastu, nimetades seda inimkaubanduse värava avamiseks. Ja kas sa ei näe seal mingit seost või mingit võimalust, et see tegelikult võiks olla põhjendatud selle hirmuga, miks seda eelnõu ei taheta toetada. Aga teine küsimus on mul puht praktiline. Mõeldes möödnud sügisele, kuidas EKRE käitus ise enda eelnõude suhtes. Et on sul äkki midagi öelda, et mis te kavatsete selle eelnõuga teha? Kas te kavatsete selle poolt hääletada, selle vastu olla, esitada tuhandeid muudatusettepanekuid? Et võib-olla oleks hea, kui sa või EKRE liikmed üldse iga eelnõu juurde ütleks selle deklaratsiooni, mida te kavatsete selle eelnõuga teha? Aitäh! Aitäh! No vastuseks esimesele küsimusele ma arvan, et see inimkaubanduse ohule osutamine on pigem selline otsitud ettekäänne. Ma ei näe seda reaalse probleemine Eesti Vabariigis. Ma ei ole kunagi kuulnud, et Eesti Vabariigis oleks üldse mingisugune probleem esinenud vastsündinud beebide ka inimkaubitsemisega. Ja ma ei näe, et see probleem võiks kuidagi esile kerkida. Pigem on teoreetilise ohuga tegemist. Ja teisipidi jällegi, kui selline probleem esile kerkib, siis alati on võimalik ju seadust muuta sellisel viisil, et selle ohu realiseerimisele kohaselt reageerida. Mulle tundub, et niimoodi mõistlik seadusandlus peaks toimima. Jätame inimestele nii palju vabadust oma elu korraldamiseks võimalikult lihtsalt, võimalikult mõistlikult, kui vähegi võimalik. Ja kui siis kerkivad esile tõsised probleemid selle vabaduse kasutamisega seonduvad, siis me reageerime sellele kehtestades vajalikud piirangud. Nii et jah, ma seda reaalse probleemina tõesti ei oska näha. Vastus teisele küsimusele.
minul ei ole küll teada mingisugust soovi selle eelnõuga seonduvalt obstruktsiooni teha. Tegemist on tõesti reaalse probleemiga, mis vajab lahendust ja mida kiiremini operatiivsemalt seda õnnestub saavutada, seda parem. Aitäh. Tanel Kiik, palun. Ja, lugupeetud ettekandjad, ma sooviks kõigepealt tunnustada teid ja Eesti Konservatiivse Rahvaerakonna fraktsiooni. Ma arvan, et see teema on igati aktuaalne, igati adekvaatne ja nii-öelda päris probleem, mida antud juhul eelnõuga adresseeritakse. Ja ma ei tõesti kahtlusta seda, et te seal olete seda teinud mingil muul eesmärgil. Aga ma küsin nii natuke ka teie enda vastusest nii-öelda lähtuvalt, et kui nüüd peaks juhtuma, mis taas põhjustel on ta juriidilised nüansid, teatud nii-öelda teema, ütleme siis laiapõhjalisus, et valitsus soovib tulla enda poolse eelnõuga ja jätta selle konkreetse eelnõu kõrvale, et siis kas te olete valmis nii-öelda aktiivselt kaasa mõtma, panustama selle eelnõu menetlusse, tuua välja omapoolseid võib-olla siis tähelepanekud, ettepanekud, et tõesti siis, kui lõpuks ühel või teisel mõjul, kas selle või muu eelnõu kaudu, see otsus siis Riigikogus vastu võetakse, et oleks tõesti terviklik, et me peaks tulema poole aasta pärast avastama, et ikkagi mingid nüansid ja mingid konkreetsed pered ja emad on jäänud nii-öelda vajaliku kaitse või abita, eeskätt siis lapsed. Aitäh. Ja suur tänu teile heale sõnatööst ja kahtlemata olen valmis seda tegema isiklikult. Saan enda eest rääkida, ma arvan, et fraktsiooni nimel võin ka seda öelda. Et siia ma nii õiguskomisjoni liikmine olen püüdnud kõikide valitsuse esitatud eelnõudega kaasa mõelda ja kitsaskohtadele tähelepanu juhtida ja võimaluste piires aidata neid parandada, nii et ma ei näe, miks siin peaks kuidagi teisiti olema. Aitäh. Rene Kokk, palun. Aitäh, hea esimees ja lugupeetud ettekandja. No jah, eks me natuke vist ideoloogilise probleemiga ikka tegemist on siin, miks koalitsioon teda toetada ei taha, sest me teame, et esimene eelnõu, mis siia saali toodi uuel koosseisul, oli lastetoetuste vähendamine. Ja kahjuks mulle tundub, et need asjad on omavahel ikkagi seotud. Aga kas sul on teada, Varro, kas nüüd siis valitsuse poolt ja sotsiaalministeeriumi poolt ikkagi võetakse ka mingid samme ette, et seda probleemi nagu sisuliselt võtta ja aru saada, sest kes vähegi süvenenud on ja seda vaadanud on nii meediakajastust kui need lugused, mida sa ka siin välja tõid, siis see probleem on ikkagi väga tõsine. See perekondade solgutamine ja mõiteks alandamine, see peab ära lõppema. Ja mul on ka ettepanek, et ikkagi otsime siin koos võimalusi, kuidas see ära lõpetada ja kutsun kõik üles seda eelnõu toetama, et edasi minna läbi muudatuste, siis leida see lahendus. Aga kas sul on teada, kas riik on pakkumas lähiajal välja ka mingid lahendusi siis oma poolt? Aitäh. Ja suur tänu küsimuse eest. Minul ei ole teada selliseid samme. Ma muidugi ei ole ka olnud nende ministeriumi ametnikega kontaktis pärast seda, kui nad õiguskomissioonis käisid ja me sel teemal rääkisime. Nii et ma ei tea, mida nad vahepealse ajal on nende asjadega seonduvalt teinud. Ma muidugi loodan, et on siis kavandatud mingisuguseid samme eeldusel, et see eelnõu toetus siin ei leia. Aga ma ei tea. Nüüd kui lootusrikas ma selle suhtes olen, et päriselt ka need sammud astutakse, no ütleme niimoodi, et mitte väga lootusrikas, kui päris aus olla, sellepärast, et pealtnägija saates, mis on ju väga suure vaadatavusega, juhiti sellele probleemile tähelepanu juba rohkem kui 2 aastat tagasi. Ja ma küll julgen arvata, et sotsiaalministeriumi ametnikele ei jäänud see märkamata. See on ikkagi selline väga laia haardega käsitlus, mida kindlasti ministeriumis vaadatakse, millele kindlasti ministeriumis räägitakse, et kui oleks see ministeriumides, kas siis siseministeriumis või sotsiaalministeriumis tahetud sellele kohaselt reageerida ja lahendus leida, siis seda oleks ju saanud ammu teha. 2 aastat ja 3 kuud on sellest saatest juba möödas. Nii et aega on olnud selleks piisavalt, aga võib-olla siis tuleb natukene rohkem survet avaldada selleks, et sellega tegelema hakataks. Loodame. Ja järgnev küsija on Karmen Joller, palun. Aitäh selle ülevaate eest ja aitäh võimaluse eest küsida. Ma tooksin välja selle, et Eestis ei ole kodus sünnitamine keelatud ja see protsess on nii ühiskondlikul kui ka ametkondlikul ja meditsiinilisel tasandil hoolega läbi arutatud. Ja seetõttu on leitud turvalisimad meetodid, et lapse sünd kodus vastu võtta, kui see on vanemate tahtmine. Ja ma tooksin välja ka selle, et te eeldate selle eelnõuga seda, et perearst peab tõendama midagi, mida ta tegelikult ei ole näinud ja mida ta tegelikult ei tea. Meil tõesti on rasedaid, kes käivad rasedust jälgimas perearsti juures, aga mitte alati.
ka ämmaemandad, kes on rasedust jälginud, tegelikult ei olnud selle sünnituse juures ja nad ei tea täpselt, et kas see laps on see laps. Et kuidas me saame tõendada seda, mida me ei ole näinud, kas seda peaks ka näiteks autojuhilubadel tegema relvaloal väljastamisel. Ja üks väike asi veel, kas te ka perearstide käest olete küsinud, mida nemad kui teie poolt kohustatud sihtgrupp sellest mõttest arvab? Ja suur tänu küsimuse eest. Alustame lõpust. Lühike aus vastus on, et ei ole. Ei ole sellel teemal perearstidega rääkinud. Võime rääkida, jah, kahtlemata. Nüüd, teie küsimuses on selles mõttes ju ilmselgelt tõetera sees, et kui me räägime näiteks sellistest juhtumitest, kus rase naine ei ole üleüldse käinud ei perearsti juures, ega ka näiteks haiglas ülevaatusel. Ta ei ole ennast rasedana arvele võtnud, ega ei ole käinud siis ka nendel regulaarsetel ülevaatustel. Ehk ühesõnaga tervishoiuteenuse osutajatel, nii perearsti poolt kui ka haigla poolt, puudub siis igasugune ülevaade selle kohta, kas ta üldse on rase olnud, eks? Millises vanuses see beebi pidi olema, millal ta pidi eelduslikult sündima. Vaat kui sellise juhtumiga oleks tegemist, siis ma arvan, et võiks täitsa mõelda selle peale, et millised kontrollimehanismid siis siin peaksid olema. Päris nii ka ei saa olla. Ma kujutan ette küll perearsti vaatepunktist. Mitte mingit infot ei ole. Minu juures ei ole käidud rasedana, siis ma teen päringu haiglasse. Haiglas ütleb, meie juures pole ka käidud. No kuidas ma selle tõenda siis nagu päris niisama väljastan, eks ole? Seda enam, kui ma seda inimest ka veel eriti hästi näiteks ei tunne, millised juhtumid on ka ju perearsti praktikas üsna levinud, pidades silmas, kui palju inimesi sinna nimekirjadesse kuulub. Nii et kindlasti on mingisugused teatavad kontrollmehanismid ka sellistel puhkudel vajalikud. Aga mina räägin sellisest üldjuhtumist, et kus naine on võtnud ennast rasedana arvele, on käinud ülevaatusel, kas haiglas või perearsti juures, selle kohta on dokumenteeritud informatsioon olemas, on võimalik selle pinnalt ka tuvastada see, et jah, tõesti see beebi vastab sellele vanusele, mis on kooskõlas siis selle raseduse informatsiooniga edasi. Et kui ei ole põhjendatud kahtlust, siis ei peaks hakkama inimesi alandama sellise põhjendamatult keerulise asjaajamiskorra neile peale surumise. Kui on põhjendatud kahtlus, siis kahtlemata on igati kohane ka nõuda, et teatavad sammud astutaks kahtluste kõrvaldamiseks. Nii et see oleks minu vastus teie küsimuse. Kalle Grünthal, palun. Aitäh, lugupeetud istungi juhataja, lugupeetud Varro. Üldiselt siviilõiguses on kehtib selline põhimõte, et lubatud on see, mis ei ole keelatud. Ehk siis kodusünnitus, nii nagu ka lugupeetud Karmen Joller ütles, ei ole Eestis keelatud. Siit me saame edasi minna. Järgmise probleemi juurde, mis on tõusetunud. Antud eelnõus te toote välja selle, et perearst kinnitab siis ütleme selle lapse sünni. Aga ma näen võimalus siin praegu selle kahtluse kõrvaldamiseks seda, et juhul kui perearst teil tekib kahtlus, et seda ei ole võimalik tõendada selliselt, et tema jääks uskuma, siis see tõendamiskoormis lasuks siis ütleme perearsti peal, kes esitab siis vastava pöördumise, et nad ta ei registreeri seda, sest ei saa ju tõendada seda, kui ma ütleme lihtsalt näited, eks ju. Aga kindlasti ta peaks minema järgmisesse nii-öelda menetlusse staadiumisse, et siis ka perearstid saaksid oma kõna kaasa rääkida ja ka siis valitsus saaks anda mõtteks juurde. Aitäh. Jah, absoluutselt. Ma olen selle tähelepanekuga nõus, et kui see eelnõu esimene lugemine õnnestuks lõpetada, siis oleks igati kohane, kui huvigruppid saaksid ka kaasatud, saaksid väljendada oma arvamusi, kui sellest tulenevalt saaks esitada muudatusettepanekud eelnõusse. Ja näiteks see võiks olla üks igati kohane muudatusettepanek, mis vaatab vastu nii teie küsimusest kui ka eelnevalt kolleegi Olleri poolt esitatud küsimusest. Et kui perearst leiab ennast positsioonist, kus ta ütleb, et aga mul ei ole tegelikult piisavat informatsiooni, millele toetudes mina võin langetada otsuse, et ma kinnitan, et tegemist on selle naise beebiga, no siis tõepoolest saab perearst näiteks öelda, et aga siis tulebki näiteks kasutada seda mehanismi, et teha see DNA testide pöördekohtus. Näiteks see võiks olla võib-olla üks võimalik lahenduseks. Aga praegusel hetkel on see tehke DNA testide pöördekohtus kasutusega kõikidel juhtudel, kus igasugune kahtlus selle suhtes tegelikult puudub, et tegemist on selle naise beebiga. Nii et jah, ma olen teiega nõus, et kõike seda saaks arutada
juba teise lugemise käigus, nii et eelnõu saaks lihvitud võimalikult paremaks. Ja te osutasite kõigesti, et kõik, mis ei ole keelatud, peaks olema lubatud. Sinna juurde võib muidugi öelda ka seda, et mitte ainult peaks olema lubatud, vaid ei tohiks olla ka teatud mõttes sanktsioneeritud või karistatud, ütleme läbi selliste, mitte otseste karistuste, vaid läbi inimeste elu võimalikult ebamugavaks tegemise. Eks, et noh, nagu siin selle korona vaktsineerimisega seonduvalt oli, et ühel poolt oli ju lubatud jätta ennast süstimata, aga teiselt poolt teeme nende inimeste elu siis nagu võimalikult keeruliseks, et survestada neid ikkagi neid asju sisse süstima. Et see tegelikult ei ole inimeste vaktsineerimisvabaduse austamise põhimõttega kooskõlas. Ja samamoodi siin ma ütleksin seda, et kui põhimõtteliselt me oleme asunud seisukohale riigis, et võib lapse sünnitada ka kodus või väljaspool tervishoiu asutust, siis ei tohi ka tegelikult selle valiku langetamist siduda sisuliselt sanktsioonidega. No mis võib siis seis nendega põhjendamatult keerulise asjaajamise korra peale surumises või alandava asjaajamise korra peale surumises. Ja no miks ta ei ole keelatud kodusünnitus? Noh, see on ka isenesest selline huvitav küsimus, millele võiks arutada, et rasedus põhimõtteliselt ei ole ju haigus. Kõik nõustuvad sellega. Rasedus ei ole haigus ja sünnitus ei ole põhimõtteliselt asi, mis peaks ilmtingimata haigas aset leidma. Aastasadu on see niimoodi käinud, et lapsed on sündinud kodus oma loomulikus keskkonnas ja ma ei näe küll mingisugust põhjust, miks peaks kas otseste või kaudsete sanktsioonidega sellist valikut siduma. Aitäh. Urve Tiidus, palun. Lugupeetud juhataja, lugupeetud ettekandja. Omamoodi armas on kuulda mehi arutlemas sünnitamise keerukuse või lihtsuse ja professionaalse abi vajalikuse teemal. Te mainisite eelnõu koostamise ajendina ühte juhtumit pealtnägija saates. Ja sellepärast on mul üks küsimus, et kas teil on ka rohkem statistikat sarnaste näidete kohta, kus see sünni tõendamine on keeruliseks osutunud. Ja teine küsimus veel, kui lubate, kas olete hinnanud riske, mis võivad kaasneda tõsiasjaga, et mitte kõik inimesed siin maailmas ei ole ausad ja seaduse kuulekad. Ma rõhutan maailmas. Aitäh. Ja suur tänu küsimuse eest. Olgugi, et see oli selline pisut hurjutav ja ebakohane. Ei, teie arvad seal, minu arvad see oli. Et mina ei ole siin arutanud mitte midagi sünnituse lihtsuse või keerukuse üle. Ja te võite stenogrammi lugeda või videosalvestust vaadata, mina ei ole rääkinud mitte sõnagi sellel teemal, kui keerukas või kui lihtne on sünnitamine, nii et võib-olla te pidasite kedagi teist silmas kui mind. Sellisel juhul võtan oma sõnad tagasi ja kui te minule selle märkus adresseerisite, siis ma arvan, et see ei ole kohane. Nüüd edasi te küsisite selle kohta, kas mul on ka rohkem informatsiooni nende perede kohta, kes on selle probleemiga kokku puutunud. No ma võin teile öelda niimoodi, et meie SAPTK õiguskeskuses oleme minu mäletamist mööda aidanud kas 4 või 5 sellist perekonda, kes on selle probleemiga kokku puutunud. Nii et noh, need on siis ainu üksi need pered, kes on meie poole pöördunud. Ma arvan, et neid on tegelikult ikkagi väga palju rohkem. Et mul ei ole statistilist informatsiooni, et kus ma seda ikka võtta saaksin, sellist statistikat ei koguta kusagilt. Aga kindlasti ei ole tegemist üksik juhtumiga selle juhtumi näol, mida ma eelnevalt kirjeldasin. Ega ei ole tegemist ka üksik juhtumitega nende 2 juhtumi näol, mida pealtnägija saates kirjeldati. Ja te kolmandaks küsisite vist midagi selle kohta, et kas ma olen teadlik sellest, et on inimmaailmas olemas ebaausid inimesi. Jah, ma olen sellest teadlik. Aga ma ei tahaks küll, et me lähtume õiguskorra üles ehitamisel sellest eeldusest, et kõik inimesed on ebaausid. Pätid, sulid, kaabakad, petised, šarlataanideks. Ja selle tõttu me lähtumegi eeldusest, kuna kõik inimesed võivad petta ja kuna me eeldame, et nad petavadki, siis me ütleme nii, tõendage, et te ei peta. Minu mõelest vaba, ausa inimnäolise õiglase riigi lähte eelduseks peab olema pigem vastupidine. See, et me eeldame, et inimesed on ausad, eeldame, et inimesed on vastutustundlikud, kohusetundlikud ja kui meil puudub põhjust, põhjendatud kahtlus, et see on kuidagi teisiti, siis me ka lähtame sellest eeldusest. Aitäh. Martin Helme, palun. Aitäh. Mina ka pean ütlema, et ma olen Urve Tiidusega 3 koosseisus siin koos istunud ja ma pean seda selles hullude pööraste kambas, keda me Reformierakonna fraktsiooniks nimetame üheks mõistlikumaks inimeseks, aga siin sookaardiga lajatamine oli täiesti sobimatu. Ja kui me tahame siis sookaardiga siin vehkida, siis kuhu jäi liberaalide hüüatus minu keha, minu valik?
et ikka ongi minu valik. No kunagi Janek Mägi, riigihalduse minister, rääkis, et ei ole midagi, kui paneme sünnitsaiglud kinni, siis hakkavad naised vao vahel või põllu vahel sünnitama, aga tuleb välja, et see ei ole võimalik enam. Riik ei luba, hakkab karistama. Ja kui ma kuulasin Karmen Jolleri juttu siin ja ka Urve Tiiduse juttu sellest, kui palju ebaausaid inimesi meil on ja kui hirmus olukord see on, kus tegelikult riik ei tea, kas see laps, kellega ema tuleb siis isikukoodi küsima, on ikka tema laps, siis ma tahaks ka teada, palju seda statistikat siis on, kus meil on röövitud lapsi, keda tahetakse oma nimele registreerida, et mitu juhtumit on olnud, sest praegu ikkagi riik kulutab lapsed enda omaks ja sa pead hakkama tõestama seda. Aitäh! See on väga asjakohane küsimus. Ma oleks tegelikult võinud selle statistika välja uurida, kui ma tulin seda eelnõud siia esitlema. Seda oleks olnud juba ettekandes hea mainida. Mul ei ole kahjuks seda. Raputan endale tuhka pähe. Parem ei mõelnud selle peale. Aga ma arvan, et sellist juhtumid ei olegi. Sellepärast, et see, kui oleks lapse rööviga tegemist, siis see on ju sedavõrd tõsine asi, et me usun, et me kõik oleksime meedia vahendusel sellest kuulnud. Et võimalik, et ma eksin. Aga ma ei tea, kas siin saalis on kedagi, kes on kuulnud, et viimase 20 aasta jooksul oleks mõni vastsündinud beebi kusagilt varastatud, röövitud Eestis või ka lähiriikides. Et mina sellest teadlik ei ole. Nii et ma eeldan, et seda kas ei eksisteeri või praktiliselt ei eksisteeri. Ja no mis sellesse sookaardi aspekti puutub, see ei olnud küll osa küsimusest, siis ma isenest ei näe mitte midagi kohatud sellest, kui mina meesterahvana püüan juhtida tähelepanu sellele, et naiste alandamine ja nende väärikuse mitte austamine riigis kehtivate seaduste kaudu peaks lõppema. Et ma kuidagi ei leia, et ma mehena ei tohiks sellele tähelepanu juhtida, et naisi peaks kohtlema lugupidavalt. Eriti veel neid naisi, kes on just emaks saanud. Aitäh. Andre Hanimägi, palun. Hea juhataja, hea ettekandja, et hea, et kõigepealt ma pean teid toetama selles, et ma arvan, et siin saalis nii naised kui ka mehed võivad erinevate sihtrühmade probleeme lahendada ja tõstatada, et see on väga õige lähenemine. Ma küsin aga selle eelnõu kohta, et ma saan aru, et see päris ikkagi niimoodi ei ole, et kui sa ei jõua meditsiiniasutusse, et siis on nüüd see rong läinud ja sa pead kohtusse minema. Et tegelikult vist, kui ikkagi kutsutakse näiteks kiirabi teatud ajajooksul, siis on võimalik ka see nii-öelda tavapärane protseduur läbida ja kenasti laps saab arvele võetud. Et äkki te selgitate siis seda teatud aega ja seda olukorda natukene ja lisate siis juurde ka selle, et kas te ei leia, et sellisel juhul võib-olla ongi mõistlik, kui ikkagi kiirabi või arst või keegi vaatab teatud ajajooksul tõepoolest selle lapse ja sünnitanud ema üle puhtalt juba tervise mõttes, et see selline teatud aeg ongi võib-olla loogiline. Aitäh! Jaa, suur tänu küsimuse eest. Sellega võib alustan lõpust. Ma arvan, et sellega on üsna lihtne nõustuda, et teatud mõistliku ajajooksul peaks lapse ette näitama. Kas siis perearstile või sünnitusaiglas, kus on rasedus on arvel oldud, et veenduda, et lapsega on kõik hästi ja nii edasi. Mulle tunduks sellise normi kehtestamine igati põhjendatuna. Nüüd, mis puutub sellesse alternatiivsesse võimalusse, millele te osutasite, siis see vastab ka tõele. Et ei pea tingimata see laps olema sündinud haiglas selleks, et saada tervishoiu teenuse asutaja poolt siis meditsiiniline sünnitõend. Võib olla ka nii, et kiirabi on viibinud sünnituse juures. Et põhimõtteliselt, et kui niimoodi on, et sünnitegevus algab, elistatakse ruttu välja kiirabi ja kiirabi jõuab siis selle sünni hetkeks sinna vanemate juurde või selle naise juurde ja on tunnistajaks selle lapse sünnile, siis ka seda probleemi ei teki. Aga nii palju kui mina tean ja nii palju kui ma mäletan, mul praegu need pälu ei ole päris värske nendest asjaoludest, mis on erinevate kaasuste puhul ilmnenud. Kui see kiirabi peaks sinna tulema näiteks juba samal õhtul, kui laps sünnis näiteks, ma ei tea, kelle viie paiku ja pärast siis kutsutakse kiirabi last ülevaatama, siis see enam ei ole rahuldav, sellepärast, et kiirabi töötajad ütlevad, et meie ei ole selle sünni juures viibinud, me ei saa kinnitada, et see on teie laps. Olgugi, et kõik asjaolud viitavad sellele, et kelle laps ta siis huvitav on. Aga mis puutub sellesse võimalusse kutsuda kiirabi siis sinna sünni juurde, siis mõelgem nüüd selle peale, et tegelikult lapse sünnitamine on väga intiimne protsess. Eks väga isiklik asi, et kas me tahame
mina küll ei peaks normaalseks, et me surume nagu naistele peale selle kohustuse, et kui te tahate sellest ebameeldivast kadalipust pääseda, tahate ikkagi selle meditsiinilise sünnitõendi saada, siis sünnitage kiirabitöötajate silme alla oma laps ära. Eks nad seisavad seal kõrval, vaatavad seda asja pealt, eks ole, kuidas te seal paljalt oma raskustega püüate toime tulla. Noh, ebaväärikas. Ma ütleksin selgelt ebaväärikas ja mina sellise kohustuse kehtestamisega küll kudagi nõus olla ei saa. Aga põhimõtteliselt, jah, põhimõtteliselt on alternatiivne lahendus olemas, selles mõttes teil on õigus. Aitäh. Mart Maastik, palun. Suur tänu, härra eesistaja, hea Varro. Kindlasti see tänane eelnõu on vajalik arutelu ja iseenesest ma ei näe ka mingit vahet sellel, et kes algatab eelnõu, kas see on opositsiooni erakonna liige või on see koalitsiooni erakonna liige ja kuna meil ongi Riigikogus ikkagi mitmel lugenemisel need teemad, siis ongi paslik, et kõikidele küsimustele ei saagi kohe vastuseid olla. Ja siin kohal teen ka ettepaneku, et ka koalitsiooni ja opositsiooni siis esindajad lähtuksid ikkagi niisugusest heast tavast ja ärge otsige kogu aeg vigu oma vahel ja ärge sattuge nagu sellisesse sõnasõtta siin. Kui need lahendamist vajavad küsimused ilmselgelt on ju praegu see täiesti toores eelnõu, siis seda saabki nende lugemiste vahel arutada. Ja mul on ka üks küsimus, et mis tekis sellest, et just nimelt, et kui pikk see aeg peaks olema siis, et kui see naine on sünnitanud siis kodus, et mis aja jooksul peaks olema siis ta registreeritud siis meditsiinitöötaja poolt, et kas sa oled mõelnud seda? Ja suur tänu küsimuse eest, alustame lõpust. Ma arvan, et minu arvamus siin ei ole väga võibolla relevantne, et ma ei ole selle valdkonna asjatundja, kui pikk see periood peaks olema, see ongi täpselt nüüd küsimus, mida võiks spetsialistide osalusel arutada. Ma arvan, et see ei tohiks olla liiga lühike, sellepärast, et peab, ei tohi nagu sündida ka seda, et nad ükskõik kui raske sul see sünnitus oli ja kui kehvastas ennast tunned, et võta jalad alle ja mine kiiresti haiglasse vastasel juhul, seda meditsiinilist sünnitõendit ei saa. Võiks olla mingi mõistlik periood, mitte liiga lühike, mitte liiga pikk, aga mis see täpselt peaks olema, seda üle peaks arutama spetsialistide osalusel, kellul ka mina ei kuulu. Nüüd, mis puutub sellesse küsimuse alguses räägitusse, siis ma arvan, et sellised juhtumid ongi need, kus on päriselt võimalik poliitilist kultuuri parandada. Et kui ma üritaksin ennast panna koalitsioonisaadiku rolli, siis vahetaksime praegu sel hetkel rollid ära, et mina oleksin koalitsioonis ja nüüd on samasugune eelnõu esitatud opositsioonist. Ma ilmtingimata fraktsiooni koosolekul ütleksin, et kulge, aga seda võiksime pooldada. Seda eelnõu võiksime pooldada. Ärme tee ettepanekud see esimesel lugemisel menetlusest välja arvata. Miks peaks? Ja tegelikult see parlamendi argipäev pakub meile kõigile võimalusi parlamentaarselt kultuuri parandada, ja loobuda sellisest hoiakust, et ilmtingimata kõik opositsiooni esitatud eelnõud lähevad prügikasti, täiesti sõltumata sellest, kas need on suunatud reaalsete probleemide lahendamisele või mitte. Sest kui selline printsiip säilib, kui selline baas hoiak säilib, millest praktiliselt erandid ei tehta, siis sisuliselt võetakse ka opositsiooni saadikutelt ära igasugune motivatsioon pingutada selle nimel, et päris reaalsetele probleemidele lahendus otsida ja anda oma panus parlamendi töösse. Et kui näiteks eelnevalt sai mainitud, võibolla see eelnõu on ka praegu see hetkel toores, et seda võiks siis teisel lugemisel parandada. Absoluutselt. Ma olen täiesti nõus. Ta ilmselt ongi toores. Ma ei ütle, et see on täiuslik eelnõu. Aga jällegi, kui baas hoiak on selline, et opositsioonisaadikud esitatud eelnõud lähevad igal juhul prügikasti, siis puudub ka ju igasugune põhjus eeldada, et opositsioon esitab midagi enamat kui tooreid eelnõusid. Siis tulevadki loosunglikud eelnõud. Sellepärast, et sa saad oma kõne siin pidada, sa saad oma küsimustele vastata ja siis see läheb prügikasti nii või teisiti, et pole mingit vahet, kui läbi töötatud see eelnõu on või ei ole. Nii et nendele asjadele tasuks mõelda. Aitäh. Priit Sibul, palun. Aitäh, austatud Riigikogu aseesimees ja ettekandja. Ma ka ei ole veendunud, et see lahendus on ideaalne, aga mõistlik on see, et iga pere või naine, keda alandatakse, on liiga palju, isegi üks on liiga palju ja selle võttes selle probleemi lahenduse, mille sa oled toonud, et probleemi lahendada on igal juhul mõistlik ära lahendada. No küsimus on pigem selles, et kui võrd siin saalis ja meile kõigile teadaolevalt peresünnitus on olnud lubatud, millal ja mis põhjusel see probleem tekkis?
et kas see on õiguslik probleem või mingi kaasuse põhjal hakati neid DNA-teste nõudma, et üks pidi see tulema. Mis see ajend või põhjus selleks oli ja kas see oli siis, kui see oli õiguslik põhjus, kas see oli siis ka seadusandja tahe, et see nii läheks? Aitäh. Oho, jah, suur tänu küsimuse eest. No võt, ma ei viibinud parlamendist tol ajal, kui kehtestati need seadused. Võibolla teie ise viibisite ja võibolla mäletate seda, ei mäleta, järelikult see peab olema mingis päris kaugest ajast. Ma ei oska sellele küsimusele selle mõttes vastata, mis see seaduse enda tahe oli. Ja jällegi, mingis mõttes ma võiksin ju olla, või mingis mõttes ma võiksin olla positsioonis, kus ma olen selle eeltöö ära teinud, et ma tulen siia pulti ja ma ütlen, et jaa, ma tean, kuidas see regulatsioon sündis, ma olen vaadanud järgi kõik stenogrammid läbi käinud, komissionid ja protokollid üle vaadanud. Sellele küsimusele on ilmselt võimalik kuidagi pidi vastust leida, aga praegusel hetkel mul seda vastust kahjuks teile pakkuda ei ole. Nii ma võin ainult spekuleerida sellele. Et ma ütlen, et minu spekulatsioon seisneb selles, et see on tahtlikult ja teadlikult nii tehtud, et ühelt poolt öelda, et me ei keela laste kodus sünnitamist, aga teiselt poolt me seome selle nii ebamugava asjaajamise korraga, et inimesed ise loobuksid sellest asjast. No täpselt samamoodi nagu oli selle korona vaktsineerimisega. Me ei keela mitte vaktsineeritud olemist, aga muudame selle seisundis püsimise nii raskeks, et inimesed läheksid ja teeksid need süstid ikka endaga ära. See ei ole kooskõlas vaktsineerimisvabaduse põhimõttega. Ja muuses, kui enne kolleeg Hanimägi küsis selle kohta, et kas on olemas alternatiivne lahendus, ma küsimus kuulates mõtlesin selle peale, kui pärast unustasin vastusest mainida, ma korvan siin selle lünga. Üks perekond, keda me SAPTK õiguskeskuses abistasime kohtumenetluses, oli selline, kus see laps sündis Prangli saarel. Et noh, kui me nüüd mõtleme selle peale, et miks see kiirabi ei kutsunud, eks laps nüüd see öösel sünnib. See on noh, täitsa, ma ei tea, kas seal on koha peal kiirabi olemas või ei ole. Pranglisaarel, noh, siis on tore, kui on. Aga mitte igal pool teda ju alati käepärast võtta ei ole. Et see on ka selline praktiline probleem selle asja juures. Aitäh. Irja Lutsar, palun. Ja aitäh, hea koosoleku juhataja ja ettekandja. Et ma tahtsin ka teid tunnustada, et probleem kahtlemata on ja et te probleemi üles tõstsite, aga minu küsimus lähtus tegelikult Andre Hanimäe küsimusest ja mul oli natukene, Tanel Kiik abistas kontrollimisega, et tegelikult kiirabi ei pea sünnituse juurde kutsuma, kiirabi võib ka pärast sünnitust kutsuda ja kiirabi töötaja saab siis anda ka selle tõendi, et laps on kodus sündinud, nii et kui kiirabi kutsutakse enne sünnitust, siis tõenäoliselt eeldusel, et kiirabi kui jõuab, viib selle naise haiglasse. Nii et lihtsalt protokolli huvides, et niisugune süsteem on olemas, mida Andre ju tegelikult oma küsimus ka juba mainis. Aitäh. Suur tänu selle ilmselt vist mitte küsimuse või tähelepaneku eest, et jah, need asjaolused peaks täpsustama, kuidas see täpselt on. Ma ütlen, ma ei mäleta nende kaasuste asjaolused enam nii täpselt, et kuidas see täpselt oli. Ma mäletan lihtsalt seda, et probleeme selle asjaga tekib. Et seal ei ole päris nii, et kui sa näiteks kutsud ükskõik millal samal päeval õhtul kiirabi vaatama seda beebit, et siis te olis, jaa, nüüd me võime kinnitada, et teie olete ema ja sünnitasite selle lapse. Võibolla on tõesti nii, et kui laps on just sündinud, et noh, ma ei hakka detailidesse laskuma, eks ole, et sünnitustegevusest on nagu piisavalt märke, mis osutavad sellele, et siin just on praegu sünnitus aset leidnud, et siis nad ütlevad, jah, me saame seda kinnitada. Aga noh, see on siis selline, noh, ütleme hall ala, et kui palju peab siis sellest sünnitusest olema möödunud selleks, et kohale jõudnud kiirabi saaks endiselt kinnitada, tegemist on selle ema beebiga, kui palju on liiga palju, kui palju on piisavalt, et noh, ma ei oska sellele täpselt vastata. Aga ma tean, et seal on sellega igal juhul ka probleem, et see on üsna ebaselge see asi. Ja mida ma veel panin tähele teie tähelepanekult kuulates on see, et kui kiirabi jõuab piisavalt vara, siis viidakse ema haiglasse. See on selles mõttes kohane üksnes olukorras, kus ema tahab haiglas sünnitada. Ja kui ta ei taha haiglas sünnitada, siis teda ei ole vaja haiglasse viia, et tal peaks lihtsalt lubama rahulikult kodus sünnitada ilma, et mingisugune näiteks meessoost kiirabi töötaja seisab seal kõrval ja vaatab, et kuidas see beebi sünnib. Et see kindlasti ei ole kooskõlas ka eraelu puutumatuse põhimõttega. Aitäh. Kalle Grünthal, palun. Aitäh, lugupeetud istungi juhataja. Lugupeetud ettekandja, te alustasite ja olete ka korduvalt siin ettekande jooksul rääkinud sellest, et see eelnõu läheb prügikasti. Ma tahaksin nüüd öelda nüüd kõigepealt lugupeetud koalitsioonisaadikutele seda, et tegelikult opositsioon on päris tihti
toetanud ka valitsuse poolt esitatud eelnõusid, ehk siis ei ole ajanud sellist teie ja meie eelnõude metoodikat. On vägagi tolerantselt suhtutud asjasse, kui asi on mõistlik. Ja ma väga hindan ka siin, ütleme, kolleegide Jolleri ja Lutsari seisukohti, kes on asjakohased märkused siin esitanud. Kuid ma juhin tähelepanu sellele, et tegelikult see probleem ei ole koalitsiooni opositsiooni vaheline asi. See puudutab päris elus inimesi, kes on probleemiga sees. Ja seetõttu ma paluksin väga, et antud asjas me saaksime konsensuses ja asi läheks nii-öelda siis teisele lugemisele. Aitäh. Jaa, ma olen teiega kahtlemata nõus. Mina ka tean meie fraktsiooni praktikast, et on ikkagi väga selgelt eristatud eelnõud, mis on sellised valitsuse poliitilised eelnõud, kus nad üritavad oma poliitilist tahet läbi suruda, ja siis on üsna loomulik, et opositsioonis kujundatakse seisukoht, et meie sellele hääletame vastu, me ei toeta seda. Ja siis on eraldi kategooria eelnõusid, mis ei ole nagu ütleme, otseselt poliitilise võitluse objektiks olevate küsimustega seotud, vaid on lihtsalt seotud sellega, et tuleb mingisugune asi korda teha, mingi asi on valesti. Sellise asju õigussüsteemi korraldamisel pidevalt ilmneb sellised olukordi. Ja noh, siis ma küll ei näe põhjust, et miks me peaksime selle tingimata vastu olema. Ja mitmel puhul fraktsiooni koosolekutel me oleme ka sellise seisukohale jõudnud. Ma mäletan siin mitmeid kordi, kus on olnud, et ei, et siin sellele ei ole küll põhjust nagu vastu vähemalt hääletada või siis menetlusest välja arvamise ettepanekut teha, isegi kui poolt ei hääletada. Ja, aitäh. Anastasia Kovalenko-Kõlvart, palun. Aitäh, austatud istungi juhataja, austatud ettekandja. No, tegelikult on hästi oluline, et selline seaduse lünk, et selle tõita välja. Ja tegelikult, kui meil õiguskomisjonis oli see arutelu, siis ka ametnikud ju samuti mainisid, et on oluline probleem ja et on koostöös siis siseministeerium, sotsiaalministeerium, justiitsministeerium on siis koostööd püüdnud seda lahendust leida. Ja oli ka toodud see välja selline näide, et vahepeal oligi selline olukord, kus tervishoiuteenuse osutaja anna lapsele meditsiinilist sünnitõendit ja kohus ei võta omakorda ema põlnevise tuvastamise avaldust menetlusse. Ja korraga siis, kui tulevad siis perekonna seisutoimingusse inimesed, siis neil ei olegi mitte ühtegi dokumenti lapse osas. Ja ma saan aru, et ametnikud tõid välja, et nad on praegu otsustanud, et soovivad ikkagi nii-öelda oma sõnastusega välja tulla, et jällegi oma vahel erinevates ministeeriumis seda arutavad, aga kuidas, kas teil ei ole tunne, et siin on jällegi see moment, kus ministeeriumid ei suuda omavahel kokkuleppele jõuda, kelle haldusalas see on, ja on jällegi tekinud selline vastuolu erinevate ministeeriumide vahel? Jaa, suur tänu küsimuse eest. No ma ei oska midagi muud vastuseks öelda, kui spekuleerida, ja ma ei hakka spekuleerimisega tegelema, ma lihtsalt ei tea. Ma ei tea, kuidas selle asjaga on ministeeriumid omavahelistes aruteludes. Minule tundub, et see võiks olla küsimus, mis kuulub enne kõik sotsiaalministeeriumi vastutusvaldkonda. Kuigi tõsi, siin on ka aspektid, mis on selgelt justiitsministeeriumi vastutusvaldkonnas. No, ma siiski eeldaksin, et ametnikud on suutelised ministeeriumide piiride üleselt nii palju koostööd tegema, et kohane lahendus leida. Et see nüüd ületamatu takistus küll kindlasti tohiks olla. Aga muuseas, te osutasite oma küsimust alustades ka ühele probleemile, mida ma oleks võinud ise ka eelnevalt mainida, mis on tähelepanu väärne. Et mina tean vähemalt kahte perekonda Eestis, kuigi need on ilmselt rohkem, aga mina tean konkreetselt kahte perekonda, kus laps on nüüdseks, ma peast ei mäleta, aga ma pakun, et kuski 3-4-5 aastane selles vanuses. Ja seda last riigi silmis ei eksisteerigi. Ei eksisteerigi selle sama probleemi tõttu. Laps on sündinud kodus, rasedusega arvel ei oldud. Ja kui siis nüüd mindi lapsele isiku koodi taotlema, siis saati teada, et me ei saa seda väljastada, sest teil ei ole sünnitõendit. Mindi sünnitõendit taotlema kusagilt, et me ei saa seda teile väljastada, pöördugi kohtusse, tõendaga oma emadust, tehke DNA test. See perekond on öelnud, seda me ei tee, see on alandav. Me ei hakka kellelegi tõendama mingite DNA testidega seda, et see on meie laps. Ja kui nii, siis nii. Kui nii, siis nii. Siis me lihtsalt ei saa isikukoodi selle lapsele. Me ei saa mingit lapsetoetusi, me ei saa mingisugused peretoetusi, mis siis ikka. Me ei neela seda alandust alla, me ei hakka seda tegema. Ja saad aru, need lapsed ongi reaalselt olemas. Ma ei hakka ütlema, kus nad elavad, kus kandis ja edasi. Aga näiteks 3-4-5 aastane laps, keda riigi silmis ei eksisteeri. Sest ühtegi jälge ametlikult tema kohta ei ole. Isikukoodi tal ei ole, mingid märkmeid andmebaasides kusagil ei ole.
perearsti juurde ta registreeritud ei ole, teda ei ole olemas, juriidiliselt olematu inimene. No, see olukord on ju täiesti ebamõistlik, ma ütleks. Aga see olukord on tingitud just nimelt ebamõistlikust regulatsioonist, mis on kehtinud ja mis on inimeste suhtes alandav, mida tunnetatakse enda suhtes alandavana. Aitäh. Tanel Kiik, palun. Aitäh, lugupeetud ettekandja. Ma korra täpsustan seda, et küsimus enne puudutas siin Andre ja Hanimäe Kirja Lutsel, et juhul kui näiteks kodusele jääb aset sünnitus, mille puhul on varasemalt ka no, inimene olnud arvel, isegi kui ta pole olnud arvel, ja ta kutsub kiirabi koju, nii see kiirabi jõuab sinna pärast sünnituse toimumise fakti, siis kiirabi tuvastab ikkagi sünnituse toimumise ja saab vastava tõendi nii-öelda väljastada, sellega probleemi ilmne. Tõepoolest see hallala, mida kirjeldada, tekib siis, kui näiteks laps kas on või olnud arvel või tema ema, ja näiteks ta tuleb siis sinna tervishoiu osuta juurde järgmine päev, ülejärgmine päev. Et siis on see moment, kus peab hakkama siis tervishoiu töötaja hindama, kas ta saab või ei saa tõendada, et noh, just see konkreetne sünnitus, see konkreetne laps on nii-öelda selle hetkel siia ilma selle ema poolt sünnitatud. Et seal tekib see hall ala ja ma saan aga tervishoiu töötajast aru, et seda noh, nii-öelda vastutust mõnes mõttes ka peljatakse, et kui tõesti noh, nii-öelda ka eksitakse mõne siis lapse või ema vastu. Ja ma küsingi teilt, et eelnõu on siuke suhteliselt no, ütleme siis sirgjooneline, aga kas mingisugustel juhtudel ka teie ikkagi näete siis, et ei saa tervishoiu teenuse osutaja või ka perearst võtta siis seda vastutuste hinnangut, kui tegelikult pole olnud ei tema ega keegi tema nii-öelda meeskonnas selle sünnituse toimuse juures. Vabandan, et mõneks üle aja. Aitäh. Hea, suur tänu küsimuse ja täpsustuse eest. See võib täitsa nii olla, nagu te osutate, aga ma ütlen, ma kuski kaugelt mälusoppidest püüdes oma faktilisi andmeid esile tuua, meenutan siiski, et alati ei ole see nii lihtne olnud. Et ega kiirabitöötaja võib ka lõpuks ta annab sellele, kas tervishoiu teenuse osutaja nägi sünnitust või ei näinud. Ei, no mõtlen, ma räägin praegu faktilist asjalust, ma räägin printsiibist, eks ole. Kui me räägime seda, et kas on keegi, kes saab tõendada, et sellest emast sündis see laps, eks, hästi rangelt võttes saab seda see konkreetne isik tõendada sellisel juhul, kui ta viibis seal juures ja ise nägi, et see ema sünnitas selle lapse. Eks. Nüüd, kui ta seda enam ei näe, no, siis juba tegelikult algab tõlgenduslik sfäär. Eks. Et kui palju ta peab seda olema, millised andmed peavad olema, et kas see peavad olema mingit sünnitustegevuse jäljed, eks ole, kas ta peab olema veendunud, et see on täna sündinud laps või tal ei tohi olla kahtlust, et äkki see on juba eile sündinud laps, eks? Kas ta oskab seda täpselt hinnataks, kiirabitöötaja ei ole ju lõpuks mingisugune ämmaemand ega künekoloog, eks ole, kes tegeleb selliste küsimuste igapäevaselt. Et, minule mälust ammutades meenub igal juhul, et on ju olnud juhtumeid, kus ka see pole piisav. Et kiirabi tuleb kohale, ütleb, et me ei ole sünnitustegevust näinud, ei saa kinnitada seda, et see on teie laps. Aga ma ütlen, neid asju peaks täpsustama, et ei ole mõte, et mul ei ole vastu vaiele, sellepärast, et mul ei ole nii täpselt seda mälupilti praegu selle hetkel ees. Nüüd eraldi küsimus on muidugi ka see, et kas see on üldse rahuldav. Isegi kui see täpselt nii oleks, nagu te kirjeldate, kui samal õhtul, ütleme, et beebi sünnib kell 2 ja õhtul kell 8 käib kiirabi. See on samal päeval, eks ole, vaidlust ei saa olla. Kui see oleks isegi rahuldav, kas me tahame sellist kohustust nendele perredele peale suruda? Eks, et ema on just sünnitanud, on emadega nagu üsna hapras seisus, sünnitus võib olla erineva raskusastmega, eks ole. Kas me tahame, et ta peab kutsuma mingid võõrad inimesed endale koju sinna beebit inspekteerima, eks ole. Sageli ei näidata beebit üldse kellelegi enne, kui nädal aega on mööda, siis kutsuta külalisiga kedagi muud sellisteks. Et nüüd jõuan siis rangelt teie küsimuse juurde, et kui see ema on olnud selle rasedusega arvel haiglas, ta on käinud näitamas ennast ette, rasedus on olnud jälgitud, täpselt on teada, mitmendal nädalal see rasedus on olnud, saab varst pärast hinnata seda, kas beebi on sama vana enam-vähem, siis ma arvan, et sellistel puhkudel ei peaks ka sellist kohustust absoluutselt kehtestama kodus sünnitavatele peredele. Nüüd teie küsimuse tuumne osa, kas ma mõõnan seda, et mingisugused piirangud siiski äkki peaksid olema, ja ikka mõõnan. Ma ennem juba kolleeg Jolleri küsimusele vastates ütlesin seda, et kui näiteks ei ole üldse rasedusega arvel oldud, pole üldse käidud rasedust jälgimas, meditsiinitöötajatel nii haiglas kui perearsti näol puudub igasugune teadmine sellest, et see inimene on üldse rase olnud, siis ma arvan, et on põhjendatud. Et noh, kuidagi pidi te peate nüüd natukene meil ikkagi tõendama, et te olete üldse rase olnud ja et see teie beebi on. Eks? Et siis peaks küll mõtlema, et millised mehanismid võiks olla. Nii et selles osas ma olen nõus, et eelnõusse võiks teha muudatusettepanekuid, mis oleksid igati arutamist väärivad. Aitäh. Evelin Poolamets, palun.
Ja aitäh, lugupeetud istungi juhataja. Hea ettekandja. Te tõite näite, et teie sihtasutuse poole pöördusid naised, kes siis vajasid pärast kodus sünnitamist emaduse tõestamiseks juriidilist abi. Aga tean nagu emana, et lapse saamine ja emaduse emaks olemine on nii loomulik protsess, et kas need naised üldse olid eelnevalt teadlikud, et kodus sünnitades järgneb nii keeruline DNA ja emaduse tõestamise protsess, et võimalik, et kui nad oleks teadlikud olnud, siis nad olekski kutsunud kiirabid või kuidagi teistmoodi seda korraldanud. Aitäh! Ja suur tänu küsimuse eest. Jällegi ma praegu püüan mälust nüüd faktilise asjaolust ammutada, aga mitmed nendes perekondades kindlasti ei olnud sellest teadlikud, et see tuli neile halva üllatusena. Et järsku avastati ennast olukorrast, et ma pean nüüd hakkama DNA testi tegema ja siis selle DNA testi tulemustega kohtusse pöörduma, taotledes kohtult oma emaduse tuvastamist. Kui me oleme osutanud meil õigusliku abi SAPTK õiguskeskusega sellistele perekondadele, siis mitte emaduse tuvastamiseks, selle protsessi suudavad ju kõik ise ka läbi teha, et pöördudes selle DNA testi tegemiseks vastav asutuse poole ja siis hiljem kohtusse, vaid kohtusse on ikkagi pöördutud selleks, et vaidlustada sellise korra järgimise kohustuse õiguspärasus. Et me ei ole nõus seda tegema, me ei ole nõus hakkama DNA testidega oma vanemlust tõendama ja selleks on siis palutud kohtult abi ja ka saadud mitmes kaasuses abi. Et kohtud on otsustanud, et selline kord ei ole õiguspärane, seda ei saa nõuda. Ma loodan, et ma vastasin teie küsimusele. Aitäh. Karmen Joller, palun. Aitäh. Lugupeetud esineja, te seisate lapsevanemate õiguste eest ja ma olen täiesti nõus, et sünnitamine on intiimne protsess ja ma tean arstina, et Eesti meditsiinis on sünnitusosakondade tase umbes sama, mis mujal maailmas on erakliinikute tase. Et riiklikul tasemel sellist sünnitusteenust väga harva pakutakse, kus on perepalaadid ja asjad, kõik on tegelikult, meil on võimalik neid kasutada. Aga ma küsin teistpidi, et kas te olete ka mõelnud lapse õigustele? Ütleme, kui nüüd sellel sünnituse faktiga eksitakse, siis see mõju on ju tohutu, määratu. Plus see pere, keda te kirjeldasite, et nendel uhkus või nagu ei võimalda, et see on alandav neile see lapse sünniregistreerimise praegune protsess, et kas teile ei tundu, et nad ei huvitu lapse huvidest? Ma teeks, mida iganes, et minu laps saaks vajadusel terviseabi, saaks kooli minna, saaks laste ees käia. Need lastetoetused on ju kõige väiksema siis seal juures. Et tegelikult, miks meil on seda kõike vaja, on ikkagi see, et laps oleks turvaliselt hoitud. Ja, suur tänu küsimuse eest. No võt, eks selle väärikusega ongi selline asi, et erinevad inimesed tunnetavad seda erinevalt. Et mõned inimeste jaoks on mingisuguste alandavate normide järgimine seda võrd suur probleem, et ütleb, et me ei ole nõus seda tegema. Et vist ei ole nõus tegema, et vabandust. Nii just võimalust ei ole ja ettekandja, et siin peale küsimust veel toimub küsimust vastused, nii et no, küsimus oli ja nüüd on teie vastus palun. Ja mul lihtsalt esitatakse jooksvalt täiendavalt, mingis ma ei kuule seda. Ja küsijatel, et nii ei saa vahepeal küsimust. Kuhu me jäimegi? Väärikus. Ja väärikus, jah, et kas siis ei peaks ikka tingimata neid kadalippe läbi tegema nagu lapse suuremates huvides, noh. See on ebavajalik, selles on probleem. Et tegelikult ühelt poolt võib küsimust püstitada ka seda pidi, et kas nad ei peaks siis tegema neid asju läbi, mida nad tunnetavad oma väärikust alandavatena, aga teiselt poolt meie seadusandjatena peaksime minu mõelest pigem küsima niimoodi, et aga milleks allutada nad kohustusele, käia läbi sellised alandavana tunnetatud menetlused, ilma, et selleks oleks mingit praktilist tungivat vajadust. Et ma ütlen, kogu selle probleemi minu arust tuumne küsimus seisneb selles, et kas on põhjendatud kahtlus, et see laps ei ole selle ema laps või ei ole põhjendatud kahtlust. Ja nii, no ma ütlen, põhiosa, 95% sellest probleemist taandub ka sellele küsimusele. Kui ei ole põhjendatud kahtlust, et tegemist ei ole selle ema beebiga, siis me ei peaks hakkama sellises perekondi niimoodi maakeelse väljenduse pärast kottima, eks? Ja kui riik tegeleb inimeste kottimisega, siis see kindlasti ei räägi selle riigi kohta midagi head, ei räägi midagi head ka selle riigi ja tema kodanike vaheliste suhete kohta.
See on vist kõik, mida ma oskan teile öelda. Et loomulikult ei saa ju eitada seda, et haiglas beebi sünnitamine on ilmselt turvalisem, aga turvalisus ei ole absoluutne kaalutlus, on ka teised kaalutlused. Et ja lõppud lõpuks ei ole ka haiglas beebi sünnitamine absoluutselt turvaline. Et meil SAPTK õiguskeskuses on tulnud tegeleda ka selliste perekondadega, kes otsivad meilt abi ja me ei ole suutnud seda kahjuks osutada juhtumite puhul, kus on beebi surnud haiglas sündides ja nende hinnangul selgelt ebarahuldava meditsiiniteenus osutamise tõttu. Väga jõhkrad juhtumid, aga räägivad sellest, et ei ole nii, et üks on turvaline lahendus ja teine on ebaturvaline lahendus, et siin on hallid toonid erinevates varjundites. Aitäh. Rain Epler, palun. Jaa, aitäh. Ma nõustun ka selle viimase mõttega, et ilmselt siin toone on mitmeid, et küllap on arstide hulgas inimesi, kes sellel põhjusel, kuna nemad hindavad, et riskid on kodus suuremad, siis proovivad inimesi suunata rohkem haiglatesse. Küllap on ka ikkagi seda, et süsteem loomulikult tahab, et kõik käiks läbi süsteemi. Meditsiinisüsteem on suur süsteem ja natuke on ju siin tunda ka seda, eks ole. Aga mu küsimus ongi sellest tulenev, et kas sa, Varro, oled ka arstidega sellel teemal rääkinud, et alati on süsteemis inimesi, kes näevad, et tõepoolest tegelikult ei peaks neid inimesi kiusama ja nii edasi. Ja teisipidi kõik ongi inimesed nendes süsteemides ja võib ju arvata, et kui oma heal tuttaval peaks selline situatsioon olema, küllap siis mõni tõend läheb ka niimoodi välja, et kõik need tingimused ei ole selliselt täidetud, aga mida arstid selles osas ütlevad ja kas sa üldse oled, on sul mingit infot selle kohta? Aitäh. Suur tänu küsimuse eest, aga jällegi ma ei tahaks spekuleerima hakata. Mul ei ole nii palju kokkupuuteid arstidega, et ma oleks neid küsimusi nendega arutanud, et ma saaksin rääkida, millised need prevaleerivad meeleolud seal arstkonna seas. Ma natuke ikkagi spekuleerimisega tegelen, aga mitte selles aspektis. Ma arvan, et põhimõtteliselt, kui tuleb haiglasse ema oma väikese beebiga, kas järgmisel päeval pärast sündi või paar päeva pärast sündi, ta on olnud selles haiglas arvel, käinud ülevaatusel, ka veel üsna hiljuti enne sünnitust, siis ma arvan, et puudub otsene takistus, miks haiglast ei võiks talle seda tõenit väljastada. Nii et kui selline tõenit väljastatakse, ma ei tea näiteks selle tõttu, et saadakse hästi läbi või keegi on tutta või need, see ka mingit õigust ei rikuta. Mitte ühtegi normi, mis Eestis kehtivates seadustes on, ei rikuta. Sest ei ole sellest normi, mis ütleb, et ei tohi väljastada, kui ei viibitud juures. See on puhas tõlgenduslik. Ja vaat siin nüüd küll ilmnelt teatavas mõttes see suhtumine, eks ole. Et tõlgendus võiks olla olemusele või õiguse pinnalt ka väga erisugune. Et kui arstil puudub põhjendatud kahtlus, et tegemist on selle ema beebi, kus ta väljatakse tõendest ära ja ongi kõik. Eks ole. Vaadatakse, jah, beebi vastab selle vanusele, mis on meie jälgimisandmetele ka kooskõlas ja edasi. Ja polegi mingi probleemi, aga kuna tundub, et selline prevaleeriv suhtumine paljudes haiglates ja nüüdseks standardpraktikaks saanud suhtumine on see, et kui me ei viibinud juures, siis me ei väljasta, siis ongi sellest lähtutud. Et siin on võib-olla ka selles mõttes hea näide sellest, kuidas tingimata ei olegi alati probleem olemasolevates normides, vaid ka selles suhtumises, mille pinnalt kujundatakse see tõlgenduspraktika. Aitäh! Hea ettekandja, ma tänan teid teie ettekande ja vastustes rohkem küsimusi ole. Aitäh teile. Aitäh. Ma palun nüüd Riigikogu kõnetooli ettekandeks õiguskomisjoni liige Liisa Liibakosta. Palun. Aitäh. Head töökaimud. Täna on Eesti jaoks see eriline päev, kus Ukraina president austab meie riikema külaskäiguga ja need on kõik need hetked, kus me peame meenutama ühtsust ja tegelikult on mul hea meel selle üle, et täna siin saalis koalitsiooni poolt kõlanud etteheited opositsiooni aadressil on olnud kõik täiesti alusetud. Ja mul on hea meel selle üle, et õiguskomisjoni arutelu tulemusena ka me saame ikkagi öelda, et meil siin saalis on tegelikult ühe sellise nii püha ja ilusa hetke osas, nagu on seda lapse sünd, täiesti tutika uue inimese sünd, tegelikult üks meel. Ja kõigepealt siis alustan sellest, et õiguskomisjon arutas seda küsimust kaunil sügispäeval 26. septembril ja jõudis otsusteni, mida pean vajalikuks koos arutluskäiguga teile tutvustada. Otsustati teha ettepanek võtta eelnõu
täiskogu päevakord 11. oktoobril, teha ettepanek eelnõu tagasi lükata, mille poolt oli 6 ja vastu 2 inimest, ja määrata juhtivkomisjoni esindajaks siin kõneleja. Aga kui me vaatame seda arutelu käiku ja seda põhjendust, miks me võime puhta südametunnistusega ja siiski üks meeles selle eelnõu täna tagasi lükata, siis tõepoolest ei kõlanud õiguskomisjonis kordagi arvamust, et küsimus tuleb, ei tuleks lahendada vastupidi, see küsimus tuleb lahendada. Tõstatatud küsimus on õige ja oluline, on see probleem lahendada, aga kohe alguses arutelu jõudis sinna maani, et õiguskomisjon ei ole see koht, mis peaks seda asja lahendama. Ehk et ka muudatus ettepanekute tegemisega ei jõuaks me soovitud tulemusena. Nagu te väga hästi nägite eelnevast pikast ja põhjalikust arutelust siin saalis, kõik saalis olid seda meelt, et nii pea kui võtsid sõna sotsiaalkomisjoni inimesed, leidsime me kõik, et need on arukad ja asjakohased seisukohad. Ja tõepoolest see on sotsiaalkomisjon, kuhu see eelnõu peaks minema. Ja rõhutan ka üle seda, et tõesti, kuigi ka õiguskomisjonis kõlas terve hulk kriitilisi seisukohti Vabariigi valitsuse kirjaliku arvamuse kohta, siis see ei ole ka see seadus, mida tuleks sellel kujul muuta. Ehk õsnaga paranduste ja muudatuste kaudu õiguskomisjonis ei jõuaks me soovitud tulemuseni. Ja see oli siis ka õiguskomisjonis nii tunnetust mööda kui ka protokolli mööda ikkagi täiesti üksmeelne seisukoht. Ja ka tegelikult ettekandjad siis ministeeriumitest olid seda meelt, et see küsimus tuleb kiiresti lahendada. Ja kui on nüüd see mõte, et tõesti õiguskomisjonis minna sellega edasi, siis minu arust nüüd seda me konkreetselt komisjonis ei arutanud, aga eelnevast arutelust oli seda väga hästi näha, et vast ka tegelikult ikkagi opositsiooni esindajad ei arva, et õigusteadlased peaksid meditsiiniliste tõendite parimat väljastamist arutama, vaid ikkagi jah, sotsiaalkomisjoni inimesed on need, kes on selleks pädevad. Välja toodi arutelus veel ka seda, et ühe komisjoni liikme kinnitusel ja mis siin salata, see olin ma ise, mõningane kogemus mul nende sünnitamise asjadega on, et lihtsalt väiks tähelepanekuna kiirabi ei tule kohale, kui sa teda kutsud sünnitamisel. Et minul endal see kogemus on, mina kiirabi kutsusin ja kiirabist mulle vastati, et kahjuks nemad sünnitamisele kohale ei sõida, palun kutsuge takso. Et võib-olla siis tõesti sotsiaalkomisjoni me võiksime selles asjas edasi usaldada. Ja nüüd, kui ma siin olin päris helge opositsiooni suhtes ka, siis ma siiski nüüd tahaksin olla kriitiline, kuulge mehed, selle ideoloogia ibaga, mida te siin üritasite nagu meile pähe määrida sünnitavatele naistele, et hoidke oma need ideologiseeritusega laetud ühiskonna lõhetsetamised palun sünnitajatest eemal. See ei ole ideoloogiline küsimus. Ärge toppige ühiskonna lõhestamist sellesse maailma kõige kaunimasse hetke. Ja muuses ka õiguskomisjoni arutelus me arutasime ka soolise võrdõiguslikkuse küsimus täiesti asjakohasena, kuna isadelt ei nõuta isaduse tunnistamiseks sünnituse järgselt DNA testi, siis soolise võrdõiguslikkuse printsiibist lähtudes ei tohiks seda nõuda ka naistelt. Nii et sooline võrdõiguslikkus on selles teemas äärmiselt oluline ja asjakohane. Ja siiski meie ülesanne on siin ühiselt seista emade ja laste õiguste eest ja mitte toppida ideoloogiat sinna, kuhu see üldse ei kõlba. Jätke sünnitamine sellest nagu välja. Ja kindlasti on ka asjakohane märkida, et eelneva arutelu tulemusena, et beebi huvides on kindlasti hea, kui ikkagi inimkonna kõiki parimaid teadmisi 10-11 aastat õppinud arstid kuidagi selles asjas abiks on ja siin ka
nagu eelkõneleja välja tõi, aga meil tegelikult nagu eri arvamusi ei ole. Ja kui veel faktidest rääkida, noh, ütleme sellest ideoloogia poolest, siis faktiliselt oli meil siiski siseminister, oli Mart Helme, siis aprillist 2019 kuni novembrini 2020 ja Alar Laneman vastavalt novembrist 2020 kuni siis 2021. aastani, ehk et need kaks ministrit ei lahendanud seda küsimust. Võib-olla see siiski aitab aru saada sellest, et me ei ole siin nagu ideoloogia rindel praegu. Küll aga eile kontrollisin üle, praegune siseminister on lubanud, et lahendus sellele küsimusele tuleb veel selle kolmanda istungjärgu jooksul meie siia lauda. Ja ma väga loodan, et Riigikogus siis sotsiaalkomisjon leiab sellele kiired ja asjakohased lahendused, sest tõepoolest õiguskomissioni üksmeelne seisukoht oli, et lahendus tuleb leida võimalikult kiiresti ja praegune olukord, kus naine, kes on olnud rasedusega arvel, laps on olnud kõhus, ja siis ühel heal hetkel seda last seal kõhus enam ei ole, laps on naise käes, et noh, seda naist nüüd küll saata kohtu kaudu oma emadust tuvastama ei ole õige, ei ole õiglane, ei ole mõistuspärane ja kujutab just nimelt seda lolli tööd, mille vastu ka minu erakond seisab. Et selle kokkuvõttega jääme ootama siis asjakohast eelnõu ja ka mina tänan opositsiooni selle teema tõstatamise eest, et nüüd kolmanda istungjärgu jooksul on lubatud, et see asi lahenduse saab. Tänan väga. Ja ettekandja, suur tänu teile. Teile on ka küsimusi. Rain Epler, palun. Aitäh ja istungjuhataja, austatud ettekandja. Ma nüüd lõpust sain aru, et sisu ja mõtte osas eelnõu toetate, see oli tore. Teiseks ma tahan teid tunnustada selle eest, et kui siin tihtilugu puldis komisjoni esindajad on pareerinud küsimusi sellega, et seda me komisjonis ei arutanud, siis teie andsite tausta väga laialt ja lisasite ka värvikalt oma arvamust. Minu arust see on hea joon ja seda võiks diskussioonides edaspidi kasutada. Aga ma tulen teie ettekande alguse juurde, kus te ütlesite, et vale komisjon. Ega te ometi ei viidanud sellele, et juhatus on kuidagi ebapädeva otsuse teinud. Oli esimene küsimus ja teine küsimus on see, et me homme hakkame koos Euroopa Liidu asjade komisjonis lahkama hoonete energiatõhususe direktiivi ja seal me lahkame nii vee kvaliteeti, toodetele pandavaid silte kui kõike muud ja siis me saame üle sellest murest, et me ei ole spetsialistid nii, et me küsime teistelt komisjonidelt arvamusi, et kas see ei lahendaks muret, kui õiguskomisjon küsib sisendi sotsiaalkomisjonit ja läheb asjaga edasi. Aitäh! Aitäh. Kõigepealt saavad kolleegid õiguskomisjonist kinnitada, et ma väljendasin värvikalt oma seisukohti ka õiguskomisjoni istungil, et ma midagi uut siin ei lisanud. Ainult kommenteerisin seda eelnevat tunniajast arutelu, et siiski faktiliselt oleks asi siis selge. Ja tõepoolest selles osas, et ma kommenteerisin seda eelnevat arutelu, ma ületasin komisjoni poolse ettekandja pädevust ja rõhutasin, et see on mõeldud selleks eelneva kommenteerimiseks. Nüüd teine küsimus, mis puudutab seda, et kas üks Riigikogu pädev komisjon kaasab arutelus teist Riigikogu pädevat komisjoni. See võiks kindlasti olla üks viise, kuidas asjaga tegeleda, aga antud juhul kinnitasid meile erinevate ministeeriumite esindajad õiguskomisjonis, et nad on ka selle murega igati päri ja töö juba käib selle eelnõu ettevalmistamisel ja selles olukorras oleks, noh, ütleme, ratsionaalselt mõttes võttes tegelikult nagu mõtetu kahe komisjoni peale seda asja ajada, et see õige koht, nagu me tõesti ka siin saalis eelnevast arutelust nägime, on sotsiaalkomisjon. Riigikogu juhatus kindlasti ei määranud valesti seda, õiguskomisjon tuvastas, et muuta soovitakse vale seadust. Ehk ühesõnaga Riigikogu juhatus määras selle muudetava seaduse järgi menetlevaks komisjoniks õiguskomisjoni, aga õiguskomisjon arvas, et muuta tuleb ühte teist seadust ja see teine seadus on siis sotsiaalkomisjoni pädevuses. Ehk et seda seadust, mida eelnõu algataja soovis muuta õiguskomisjoni ja ka valitsuse poolsete ettekandjate hinnangul ei ole vajalik muuta, vaid muuta tuleb seda kõike, mis seal
arstiteaduse poolel toimub ja see on sotsiaalkomisjoni pädevuses. Ehk et toredaid kolleege õiguskomisjonis, noh, jah, ei ole. Las ikka teeb suur saal oma tööd, kes kuulab ära oma siis pädevuspõhiselt komisjonilt, ehk sotsiaalkomisjonilt need seisukohad. Euroopa Liidu asjade komisjon töötab veidi teistmoodi. Meie esindame siis terve Riigikogu nimel, anname seisukohti ja selle tõttu Euroopa Liidu asjade komisjon võtab seisukohad valdkondlikelt komisjonidelt. Riigikogu ülesehitus, töö ülesehitus on pädevuspõhine ja mõte ongi selles, et õiguskomisjonis on siis need õiguse asjatundjad ja sotsiaalkomisjonis on siis sünnituse asjatundjad. Mina muidu lõpetasin vastamise. Jaa, ma tänan. Ma nägin seda. Mina lihtsalt vajasin lisainformatsiooni vahepeal. Sellepärast see paus siin hetkel tekkis. Kalle Grünthal, palun protseduuriline küsimus. Aitäh, lugupeetud istungi juhataja. Ma kuulasin praegu Liisa Pakosta ühte selgitust tagasilükkamise osas oli ka see, et ministeeriumis valmistatakse seda eelnõud ette. Ja töö käib. Ja selles johtuvalt mul tekis küsimus, lugupeetud istungi juhataja. Kas vahepeal on toimunud mingisugune põhiseaduse muutmine selles osas, et parlamendi saadikud ei saa selle pärast seaduseelnõusid algatada ja menetleda, et ministeeriumis juba seda asja menetletakse? Minu meelest on see natukene kummaline. Minu teada ei ole seda põhiseaduse muudatust tulnud. Ehk siis miks siis parlamendi saadikutel piiratakse seda eelnõu esitamist põhjendusega, et ministeeriumis juba selle kohta töö käib? Kas on vahepeal midagi toimunud muutusi? Aitäh selle protseduurilise küsimuse eest. Vastus sellel suunal ei ole muudetud põhiseadustega mingid muid seadusi. Ante Allas, palun. Aitäh, austatud eesistuja, hea ettekandja, et minul on selline küsimus, et kõigepealt on mul hea meel, et komisjon nagu ikkagi on aru saanud, et päris probleemiga on tegemist ja näeb vajadus seda millalgi vähemalt lahendamiseks. Aga minu küsimus on see, et kas teie või keegi teine komisjonid liikmetest tegi ettepaneku see sotsiaalkomisjoni suunata? Aitäh. Komisjoni liikmete üldine seisukoht, ka komisjoni esimehe seisukoht oli selles, et pädev komisjon selle asja arutamiseks on palju sünnitusteadlikum sotsiaalkomisjon ja see tõttu oleks otstarbekas, et see on seal. Ja tõesti ka teie enda minister on kinnitanud, et hiljemalt kolmanda istungjärgu jooksul see eelnõu jõuab siia saali ja läheb siis otse sotsiaalkomisjoni. Et see oleks kõige otstarbekam ja mõistlikum selle asja lahendamiseks. Võrdõiguslikkuse teema, mis muidu puudutab põhiseaduskomisjoni, me õiguskomisjonis juba läbisime. Varvo Kreepolo. Ja suur tänu, lugupeetud istungi juhataja. No kõigepealt on muidugi hea meel kuulda teie kinnitus selle kohta, et koalitsiooni poole pealt on kolmand istungjärgu jooksul juba loodate lahendust ja suurte saali, et jääme seda huviga ootama. Aga ma mõtlesin küsida teie käest selle kohta, mis te ütlesite, et mitte juhatus ei määranud seda eelnõu valesse komisjoni, vaid see oleks justkui nagu minu viga, et ma olen teinud ettepaneku muuda valet seadust. Et see seadus on nüüd siis mõeldud perekonna seisutoimingute seaduse muutmiseks. Kas perekonna seisutoimingute seaduse muutmine kuulub siis teie hinnangul õiguskomisjoni pädevusse, mitte sotsiaalkomisjoni pädevusse? Et minu arusaamise kohaselt perekonna seisutoimingute seaduse muutmine peaks eelduslikult kuuluma nii ehk naa sotsiaalkomisjoni pädevusse. Nii et küsimus ei ole selles, et mina olen teinud ettepaneku muuta vale seadust, vaid et tõepoolest juhatus on selle määranud valesse komisjoni. Ja lihtsalt tähelepaneku korras, et huvitav oli ka teie tähelepanek, et õiguskomisjonis on õiguse asjatundjad, sotsiaalkomisjonis sünnituse asjatundjad. Minu mõelest pannakse küll inimesi komisjonidest üsna suvaliselt, et ei õiguskomisjonis pole õiguse asjatundjad tingimata ega ka vastupidi. Aitäh, ma hakkan sealt lõpust pihta, et parlamendi ülesehitus on meil ikkagi reeglipäraselt pädevuspõhine. Komisjonid on moodustatud pädevuspõhiselt ja kui mõni fraktsioon paneb sinna oma esindajad täiesti suvaliselt, siis on see selle fraktsiooni südametunnistusel, aga parlamendi ülesehitus on ikkagi pädevuspõhine ja selleks on ka need pädevuspõhised komisjonid ju meil loodud, et asjatundjad oleksid ühes ja teises komisjonis vastavalt pädevusele ja komisjonid saaksid teha pädevuspõhiseid otsuseid. Nüüd
kui te vaatate seda arutelu ja ka tegelikult siis valitsuse seisukohta, siis siin on välja toodud seda, et muudetav seadus ei peaks see seadus olema, et kuna probleem saab alguse sellest meditsiini poolest, mitte siis rahvastikutoimingute seadusest, et rahvastikutoimingute seadust siin hinnangute järgi muuta ei oleks vaja. Nüüd küll aga teie tähelepanek tõi selle, et ma saan ka eelnevast arutelust ära kohendada, et võtsin just seletuskirja lahti, seletuskirjas lehekülg 2 on, vabandust, mitte seletuskirjas, Vabariigi valitsuse seisukohas lehekülg 2 on välja toodud, et vastsündinute inimkaubandus Eestis puudub. Ehk et kui siin ennem oli küsimus, et kui palju sellised juhtumid on olnud, siis seletuskiri toob välja, et need juhtumid puuduvad seni. Arvo Aller, palun. Ja aitäh, lugupeetud istungi juhataja ja ettekandja, et tõepoolest parlamendi ülesehitus on pädevuse põhine ja võib kinnitada, et Eesti Konservatiivne Rahvaerakond ka pädevuse põhiselt paneb sinna komisjonidesse oma esindajaid. Ja olles ka sotsiaalkomisjonis, siis nüüd selle toimingute viimine sotsiaalkomisjoni, ma ei tea siis, et kas nüüd see on see õige koht. Aga ma nagu jäin kuulama seda, et te rääkisite, et on vaja muud seadust muuta ja sellega hakkab tegelema siseminister. Et kas sellega ei peaks siis tegelema teise valdkonna minister või olen ma millestki valesti aru saanud? Aitäh. Aitäh. Praegusel hetkel, ma saan aru, on valitsuses selline suund võetud, et siseminister koostöös siis sotsiaalministeeriumi ja justiitsministeeriumiga valmistab need muudatused ette. Tõsi, mina seda eelnõu veel näinud ei ole ja annan siin vastuseid mulle praegu teada oleva informatsiooni baasilt. Nüüd, kui me võtame seda lihtsustatult, siis me ju tegelikult inimestena saame aru, et rahvastikuregistril on vaja mingit paperit piltlikult öeldes, noh, tänasel päeval siis mingit nullide ja ühtede kombinatsiooni, et ta saaks kande teha rahvastikuregistris. Et ei saa olla niimoodi, et rahvastikuregister inimene tuleb, beebis üles ja siis rahvastikuregister annab tal isikukoodid ja muud asjad ja asi läheb nagu käima. Me tegelikult ju kodanikena saame sellest aru, et see päris nii ei saa olla. Ja ka eelnevas arutelus toodi seda välja, et noh, tegelikult ka EKRE ise ilmselt ei oleks väga õnnelik, kui kaks meest ilmuvad rahvastikuregistri ukse taga beebis üles ja ütlevad, et pange see beebi nüüd meie lapsena kirja. Et noh, me tegelikult saame ühte moodi, ma kujutan ette kõik aru, et see küsimus ei ole ju rahvastikuregistris, vaid et see küsimus on selles, et kuidas see sündinud laps saab siis süsteemi poolt need vajalikud nullid ja ühed nagu ritta. Et küsimus ei ole mitte rahvastikuregistri pool, kellel on mingit tõendit vaja, vaid küsimus on sellel teisel poolel, kuidas see tõend tekib. Mart Maasik, palun. Suur tänu, härra eesistaja, lugupeetud ettekandja, et te väitsite, et meil ei ole beebikaubandust. Minu teada on küll siin kaks isa on saanud lapse kusagelt Ameerika Ühendriikidest, kuidas seda nimetatakse, ma ei tea. Teine asja on see, et parlamendi ülesehitus on pädevuspõhine. Ei ole ka tähele pannud, et oleks kvoodimajandust, et teatud arv on kultuuriinimesi, teatud arv on juriste, et parlamenti pigem ikkagi valitakse inimesi tuntuse põhjal ja seal keegi küsib, kas nad on pädevad ka mingil alal. Aga küsimus on see, et ideoloogast laetud te väitsite, et oli ettekanne ja see eelnõu. Minu küsimus on selline, et kui seal ideoloogast laetud, et milline ideoloog on siis see, et praegu see sama küsimus, mida just ministeeriumis ka arutatakse, saadetakse nüüd tagasi esimeselt lugemiselt, et miks seda edasi arutata siis, et kui juba on asi nii kaugele jõudnud, siis võiks ju seda rahulikult ka teisele lugemisele saata olema sellest, kes selle esitas. Aitäh, mul on nüüd kahju, et ma ei võtnud pasta pliiatsid kaas, et üles märkida kõik need faktilised asjad, mis ma peaks nüüd järjest ümber lükkama. Esiteks, mitte mina ei väitnud, vaid ma lugesin ette Vabariigi valitsuse seisukohast, lehekülg 2, tsitaati, et no nüüd on juba hilja, mul läks nüüd küsimus meelest ära, et asjaolu, et vastsündinud, ühesõnaga, et on tuvastatud asjaolu, et vastsündinud inimkaubandus Eestis puudub, selle ma lugesin ette Vabariigi valitsuse seisukohast leheküljelt 2 eelviimasest lõigust.
siis järgmine asi oli see, et ma olevat väitnud, et eelnõu on ideoloogiast laetud. Ei, ma seda küll ei väitnud. Siin eelneva diskussiooni käigus toodi seda osade inimeste poolt korduvalt faktina, justku faktina esile ja see ei vasta tõele. Nüüd, kui mul midagi ma võib-olla unustasin vabandust vahepeal ära, aga järgmine asi oli see, et miks me seda õiguskomissioni sedasi ei aruta, sellele ma andsin pikalt ja põhjalikult eelnevalt vastust. Varro Vooglaid, palun. Jaa, suur tänu, lugupeetud istungi juhataja. No esiteks ma ei saanud ikkagi päris selgelt vastustama eelmisele küsimusele, et kas teie hinnangul perekonna seisutoimingute seaduse muutmisele suunatud eelnõud peaksid kuuluma põhimõtteliselt õiguskomissioni, pädevusvaldkonda või sotsiaalkomissioni valdkonda. Fakt on see, et see antud seaduse eelnõu on mõeldud perekonna seisutoimingute seaduse muutmiseks. Ja minu hinnangul oleks see tulnud kohe suunata juhatuses sotsiaalkomissioni, puudub igasugune põhjus suunata seda õiguskomissioni. Et see ei ole minu kui eelnõu koostajaviga, vaid see on probleem on kusagil mujal. Ja palun kommenteerige seda uuesti, miks te väitsite vastupidist. Aga teiseks ma küsiksin nüüd teie käest ikkagi seda, et mida te pidasite eelnevalt silmas vibutades siin opositsiooni, ilmselt siis ka minu suunal näppu, et me oleme mingit ideoloogiseeritud iba siin naiste suunal ajanud, et milles see süüdistus ikkagi seisneb, et mina asun siin omalt poolt sellele, et ma arvan, et praegune regulatsioon ja selle tõlgendus lähtub ideoloogilistest hoiakutest. Et mis ma valesti ütlesin siis? Aitäh! Nüüd kõigepealt mul tuli meelde, et Mart Maastiku küsimusest mul jäi vastamata see pädevuspõhisuse osa, kui lubate, ma vastan selle ära, sule peast on kasu. Et jah, ei, valijad ikkagi on ka pädevad alati, valija teeb väga pädev otsuse ja valija väga pädev otsus jõuab siia saali ka meie kõigi ühise pädevusena, nii et selles pädevuspõhisuses mina küll ei kahtleks ei valija pädevuses ega ka Riigikogu liikmete pädevuses. Ja Riigikogu komissionid, nagu te kõik saate lugeda, on moodustatud meil pädevuspõhiselt. Sellel on omad selged põhjused, miks ta nii tehtud on, et saada kõige pädevamad otsused ja et inimeste huvid oleksid valdkondliku komissioni kaudu siis esile toodud ikkagi selle pädevuspõhisuse alusel. Nüüd hea kolleeg Varro Vooglaid, teie kaks küsimust. Seda, et eelnõu on ideologiseeritud, väitsite, või eelnõu teema on ideologiseeritud, vabandust, mitte eelnõu, eelnõu teema on ideologiseeritud, seda väidet kõlas siin mitu korda ja minu arust on see ebaõiglane, tõesti see on minu isiklik seisukoht, et naiste sünnitamist, mis on maailma kõige-kõige ilusam hetk üldse, kõige-kõige ilusam hetk üldse, et noh, sinna nagu toppida mingit ideoloogiat, see on minu isiklik arvamus, on täiesti kõlbmatu ja sobimatu asi. Ja kui faktiliselt tõin ma ka välja, et juhul kui teil on arvamus endiselt, et see on ideologiseeritud, siis enne seda pealtnägija lugu oli ametis kaks teie erakonna siseministrit, et noh, ma ei tea siis, kas tegemist on teie enda erakonna ideoloogiaga või millega, aga see ei ole, võiks pigem ikkagi tõestada seda, et see teema ei ole ideologiseeritud, väljendan siin oma isikliku arvamust, kuna seda õiguskomissionis ei arutatud. Tõenäoliselt on tegemist olukorraga, kus, mille peale ei seaduslooja ei mõelnud piisavalt, et kui ta regulatsioone tegi. Isaduse DNA testimine on seadusandja poolt põhjalikult läbi mõeldud, ja ka selle ümberlükkamine, vaidlustamine kõikides detailides on põhjalikult läbi mõeldud, et tõenäoliselt me lahendame olukorda, mille peale pädev seadusandja lihtsalt sellel hetkel nagu ei mõelnud. Ja mina saan väga hästi ka aru sellest, et tõesti see ei ole esimene mõte, mis seadusloomes võiks pähe tulla sellel hetkel. Et ma ei eida selles mõttes kellelegi ette. Nüüd küsimus selles, et kas perekonna seisutoimingute seadus on see, mida peaks muutma või mitte. Ma ühes eelnevas vastuses tõin välja, et mulle isiklikult Riigikogu liikmena tundub, et perekonna seisutoiminguteks on rahvastikuregistril vaja ikkagi mingit tõendit. Ja ma usun, et me oleme selles osas ühel meelel kõik, et mingi tõend peab olema. Et see ei saa olla nagu perekonna seisuametnik, kes beebiga tullaks ukse taha ja siis selle isikukoodi väljastab ja kande teeb, et see küsimus on sellest tõendis, mitte rahvastikuregistris. Et sellest tulenevalt on see sotsiaalkomissioon.
Evelin Poolamets, palun. Ja aitäh, lugupeetud istungi juhataja. Hea ettekandja. Te korra mainisite ka oma ettekandes, et meestelt ju ei nõuta DNA-testi, et oma isadust tõestada. Et kuidas seal see vastuolu ja sooline võrdõiguslikkus toimiks ka rahvastikuregistri nõuete kohaselt? Et aitäh. Aitäh. Soolise võrdõiguslikkuse aluspõhimõte on selles, et ei tohi me riigi poolt teha naistele ja meestele erinevaid reegleid, erinevaid koormusi panna sootunnusest tulenevalt. Ja tõesti, kui me vaatame praegu perekonnaseadust, siis isadustuvastamine on reguleeritud, põlvnemine on reguleeritud perekonnaseaduses, siis perekonnaseaduse järgi saab minna naine ja mees lapse vanemateks ainu üksi selle baasilt, et isa annab allkirja ja ütleb, et mina olen selle lapse isa, temalt ei nõuta selleks isaks saamisel DNA testi. Nüüd selles mõttes no, oli komissionis see küsimus arutelu all, et ilma üldse võimaluseta lihtsalt allkirjaga kinnitada, et mina olen selle lapse ema, näiteks kui naine on olnud rasedusega arvel, on see beebi sündinud raseduse järgi õigel ajal, et lihtsalt eeldada, et nüüd naine ei võiks ka seda näiteks allkirjaga kinnitada, et see on tõesti sooliselt ebavõrdne kohtlemine. Tõsi on see, et seadus, perekonnaseadus reguleerib selle, et kuidas isadust vaidustada, aga ei reguleeri seda, kuidas emadust vaidustada, selle tõi ka eelnõu esitaja oma ettekandes välja. Rain Epler, palun, protseduuriline küsimus. Ja aitäh, hea istungi juhataja. Ma kuulates siin kolleeg Pakosta vastuseid ja eriti seda, et nad nagu kalduvad selle seaduse muudatuse sisust teemale, ma mõtlesin Jüri sult jällegi kui kogenud kolleegid küsida, et noh, ilmselt see ei ole päris seaduse pügalana kirjas, aga kas mingi hea tava on, et ikkagi ka komissioni poolne ettekandja peaks olema eelnõu noh, sisuliselt läbi lugenud ja siis teinud endale selgeks, et mis on selle seaduseelnõu nagu sisuline mõte või on saadikud ikkagi täitsa vabad oma mandaadis ja tegelikult ei ole vaja seda teha, et mis sinu hinnang sellel on? Aitäh. Aitäh. Ma antud juhul ei kommenteeri antud juhtumit, aga kõik, kes riiu kõnetooli tulevad, siis loomulikult mida siin ette kantakse, need eelnõud, need materjalid tuleb läbi töötada, nii et see on ka see ju mõte, et Riigikogus ei ole sellist võimalust näiteks, et antakse siis, palutakse ametnikule, et palun täpsustage sellele küsimusele vastust, et need inimesed, kes Riigikogu kõnetoolis on, peavad loomulikult need asjad läbi olema töötanud, aga ma veel kord ütlen, et see ei puudutnud antud juhtum. Helmen Kütt, palun. Vabandust. Ja ettekandja, ma tänan teid. Teile rohkem küsimus ei ole ja tänan teid ettekandest. Avan läbirääkimised. Ma palun nüüd Riigikogu kõnetooli ettekandeks Sotsiaaldemokraatliku erakonna fraktsiooni esindaja Helmen Kütt. Palun. 8 minutit. Ja palun loomulikult 8 minutit. Loomulikult. Prillidid maha. Tooge rahulikult, sellepärast, et see aeg hakkab uuesti pihta, kui te siia kõnetooli tulete. Te ei pea kartma, et need sekundid ära jooksevad. Nii, ma palun uuesti panna tabloole 8 minutit. Aitäh. Suur tänu. Austatud eesistuja, lugupeetud ametikaaslased. Juba 10. mail 2023 algatas Riigikogu liige ja jurist Varro Vooglaid seaduse eelnõu, mis likvideeriks õigusliku lünga ning lähtub eesmärgist tagada lapse sünniregistreerimise kord viisil, mis on lapse kodus või mujal väljaspool meditsiiniasutuse, teenuse osutaja vaatevälja sündinud vanemate suhtes lugupidav ega koorma neid ebamõistliku menetlusega. Tihti ainult kohtu kaudu oma õigusi kaitstes. Tegemist ei ole ju tegelikult opositsiooni eelnõuga või mingi erakondliku algatusega, mis tahaks takistada kuidagi valitsuse tööd. Otse vastupidi. See eelnõu on koostatud probleemi lahendamiseks, millega on eelnõu koostaja isiklikult kokku puutunud selliste muredega vanemat nõustades ja kohtus esindades. Tegemist ei ole eelnõuga, mis tooks riigile või kohaliku omavalitsusele kaasa täiendavaid suuri kulutusi,
nagu see kevus seletuskirjas saab ka lugeda. Ja nii põhjaliku ülevaate nagu eelnõu algataja täna siin kõnepuldis ka andis, noh ilmselt ka küsimustele vastates, tekitas siiski olukorra, et ta on selles teemas väga kompetentne. Näiteks sellele, et nimetatud probleem eksisteerib ka eelnõu algataja oma seletuskirjas tooduna on viidatud Tallinna halduskohtus 28. märtsil 2022 aastal toodud haldusasjas 3.21.2840 kirja pandule. Ja muidugi on kajastatud ka meedias. Mina ei ole jurist ega õigusteadlane. Ja ei tulnud täna ka kõnelema ka kodutünnituste või haiglas, sünnitushaiglas sündide osas seisukoha võtvana, sest minul puudub see kompetents. Ma austan perede valikuid ja olen veendunud, et lapse andmete registreerimise menetluse eesmärk ei ole ära hoida assisteerimata kodusünnistusi ega neid sanktsioneerida, täpselt nii nagu oli ka kohtuotsuses kirjas ja ettekandja viitas. Samuti lapseõiguste konventsiooni artikkel 3 lõige 1 kohaselt tuleb esikohale seada siis lapse huvid. Täna tulenevalt just seadusandluses valitsevast lüngast see nii ei ole. Ja assisteerimata kodusünnistuse kasuks otsustanud pered on tegelikult keerulises asjaajamiste menetluses ja masinas. Tutvusin 26. juunil 2023 antud Vabariigi valitsuse seisukohaga, mis eelnõu ei toeta ja leiab, et muudatused on tehtud esiteks vales seaduses ja viitab ka sellele, et kui eelnõu võetakse sellisel kujul seadusena vastu, võib tulevikus tekkida probleemi inimkaubandusega. Nii nagu me teame, siis täna seda probleemi ei ole, aga nii on Vabariigi valitsuse seisukohas välja toodud. Lisaks toob Sotsiaalministeerium välja selle, et ainult 2% rasedatest on perearstide juures jälgimisel ning tervishoiutöötajad saavad tõetada sündi, vaid siis, mille puhul on nad sünnitusabi osutanud. Ma lugesin ka suure huviga õiguskomisjoni protokolli 26. septembrist 2023, kus kõik, nii komisjoni liikmed kui ka komisjoni kutsutud ministeriumite esindajad tõdevad, et ametikaaslase Varro Vooglaidi poolt tõstatatud probleem on tegelikult olemas. Tegemist on reaalse probleemiga ühiskonnas, mis vajab lahendamist kolme ministeriumi, ehk siis Justiitsministeriumi, Sotsiaalministeriumi ja Siseministeriumi koostöös. Küsisin arvamust ka mitmelt praktiseerivalt juristilt, kes ei ole seotud nende ministeriumitega ega ei ole ka riigikoguga seotud ja nende seisukoht lühidalt kokkuvõttes oleks selline, et nad nõustuvad, et tegemist on absurdse olukorraga, kuna seaduse järgi on lapse ema naine, kes on lapse sünnitanud, kui aga sünd jääb registreerimata, tuleb pöörduda kohtu poole emaduse ja põlvnemise tuvastamiseks. Tegemist on mitu kuud vältava menetlusega, DNA ekspertiisi läbiviimisega, kuludega perele ja ka olukorraga, kus lapse sünni ja muude peretoetuste saamine lükkub mitmeid kuid edasi ja see ei ole kindlasti ei lapse ega vanemate suhtes õiglane ning riivab vanemate inimväärikust. Olen rääkinud ka Viljandi haigla patsientide nõukoja esimehe Malle Vahtraga, kes kinnitab, et Viljandi maakonnas on mitmed pered sellise murega pöördunud ka tema poole. See ei ole ainult üksikute perede probleem. Ja Malle Vahtra on seda patsienti nõukogu juhina üritanud lahendada ja Eestis valitsebki erinev lähenemine ja erinevates haiglades ja teenuse osutajate poolt erinev lähenemine ja see kindlasti ei ole hea õigusloomele mõistlik. Olen suhenud ministeriumitega ja saanud kinnitust, et Siseministeerium tahab perekonna seisu toimingute seaduse eelnõuga jõuda valitsusse selle poole aasta lõpuks, kus see teema sees. Hetkel käib kolme ministeriumi ametnike vahel töö, et leida lahendus, mis sobib kõigile osapooltele, ehk ei lähe ka meditsiini põhimõtete ja eeskirjadega vastuollu ning oleks ka õigusruumi mõistes korrektne. Mida öelda lõpetuseks? Mina tahaks väga tänada eelnõu algatajat, kes selle eelnõu koostas ja selle läbi ka arutelu Riigikogusse õiguskomissioni viis. Ma tsiteerin ainult ühte lõiku õiguskomissioni protokollist. Tsitaadi algus. Varro Vooglaid sõnas, et eelnõu sai sõnastatud algataja parima arusaamise kohaselt viisil, et lahendada see probleem. Tegemist on reaalse probleemiga ühiskonnas, millele on tähelepanu juhtinud ka Eesti kohus. Ning kui ministeriumile tundub, et see korrektne algatatud eelnõu pole hea, siis on võimalik ise teha parem eelnõu. Peaasi, et sellega lahendataks probleem. Tsitaadi lõpp. Minu meelest on tegemist väga riigimeheliku suhtumisega. Ja seda võiks nii erakondade üleselt
asuda lahendama, sest elu ei ole ainult koalitsioonilepingusse kirja pandu ja alati tuleb ja peaks tegema rohkem, kui on võimalik inimesi nende muredes aidata. Ja eks selle lahendamisi olekski olnud mitu, kuidas edasi liikuda selle eelnõuga, kas läbida esimene lugemine, küsida arvamus sotsiaalkomissionilt, kahe komissioni ühisel arutelul jõuda muudatusettepanekuni, mida siis komission saab alati lisada. Ja teine võimalus on jääda ootama ja lootma, et sügisooja alguses on vastav kolme ministeeriumi, ehk siis sotsiaalministeeriumi, justiitsministeeriumi, siseministeeriumi koostöös valminud eelnõumi riigikogus olemas ja me saame selle üksmeelselt vastu võtta. Ja need on need valikud. Nii et ma julgen küll arvata, et kui sügiseks sellist eelnõud riigikogus ei ole, siis ma olen esimene, kes pöördub uuesti Varro Vooglaiu poole ja otsib mõttekaaslasi ka teistest erakondadest, et see asi tegelikult lahendada, sellepärast, et uskuge, ka tänast riigikogu istungit jälgivad väga mitmed murelikud inimesed, kes on sellise kadalipu pidanud läbi käima, nii nagu ka Malle Vahtra Viljandi haigla patsiendi nõukogu esimees ütles, et lausa mindud haiglasse järgmisel päeval platsenta kotiga kaasas, et tõestada, et see on tema laps. Aga ma tänan teid ja veel kord tänan algatajat, sest see on vajalik teema. Aitäh! Aitäh! Ma palun nüüd Riigikogu kõnetooli Eesti Konservatiivse Rahvaerakonna fraktsiooni esindaja Anti Poolamets. Palun! Head kolleegid! Puudutab komissioonide vahel selle eelnõu jagamist, siis tundub ikkagi, et üks komission lükkab selle teema teise õlgadele ja küllaltki tõenäoline, et see asi jääb jälle seisma. Kuigi ma kuulsin siin eelkõnelejal mõningaid julgustavaid ütlusi, aga eks aeg näitab. Esiteks on olukord selline, et assisteerimata kodusünnitus ei ole kuidagi seadusega vastuolus. Samuti ei ole kusagil kirjas, et sünnitama peab tingimata haiglas või alati peab kutsuma kiirabi. Toome siis selle elulise näite, kust arutelud jällegi hoogu said, et pealtnägijas rääkinud Marit kirjeldas enda olukorda. See näeb välja nagu karistus. Karistus selle eest, et ma ei olnud piisavalt aldis kasutama meditsiinivõimalusi. Ma ei mõtle siin sünnitust, mis oli täiesti ette planeerimata ja liiga kiire, et haiglasse jõuda. Ma mõtlen kiirabi kutsumist. See ei näi kuidagi õiglane. Katrina ei soovi põhimõtteliselt kohtusse minna. Ma ei taha seda põhimõtteliselt teha. Miks ma peaksin minema kohtusse tõendama, kas see on minu laps või mitte? See on minu laps. Tõestage, et ta ei ole minu oma. Kellel on vaja tõestust, see maksku siis kulud, oli Katrina seisukoht. Tegu on ju kurioosse olukorraga, mida Varro Vooglaid välja tõi. Ta teab mitut inimest, keda last, keda ei ole Eesti riigi silmis olemas. See on kurioosne lugu. Ja siin ma näen ametnike, poliitikute ja riigi kõrkust. Et paras neile. Nad ei viitsi kohtus käia, inimesed ajavad oma jonni. Eks me siis näitame neile koha kätte. Loomulikult on see üdini ideoloogiline olukord, kus hallis tsoonis, kus ei ole keeldu kodus sünnitamiseks, kus ei ole kohustust kiirabi kutsumiseks ja paljud ei pruugi sellest üldse midagi teada, sellest reeglistikust, vaid teatakse seda, et noh, peaks nagu haiglasse minema, aga kui see on 200 kilometri kaugusel, mida siis inimene mõtlema peab? Nii et me oleme kurioosses olukorras, kus riigi kõrkuse tõttu on meil ühiskonna kõige nõrgemad osalised, mõneaastased lapsed, riigi silmis olematud. Ja kui see ei ole probleem, siis mis on probleem? Ma tean, et siin on mõne partei peamine probleem, et kümmekond oma perekonda saaksid paari minna ja siis kogu ühiskond 10 aasta jooksul pahupidi keerata selle nimel. Mürgel käib, aga kui lapsed on nimeta riigi silmis,
Probleemi ei ole, need suured humanistid unustavad selle, irvitavad selle üle. No ma tunnen siin tõelist ebaõiglust. Riigikõrkust, poliitikute kõrkust ja nii ei tehta lihtsalt ühiskonna kõige nõrgemate liikmete suhtes. Et see on näha, et hallis tsoonis, kus keeldu ei ole kodus sünnitada, lihtsalt riik ajab kiusu, et teha elu inimestel võimalikult raskeks. Ei ole mõtet ilustada seda olukorda. See on riigi kius, see on siseministeeriumi ja ametnike põhimõtted, aga nemad ei ole ju meditsiinitöötajad. Jah, inimestele võib anda soovitusi, selgitusi, nõuandeid, et haiglas on turvalisem. Ja tänapäeval loomulikult ta seda ongi. Aga elu on lihtsalt kirjum. Minu hea tuttav Uno Trumm, kellel sündis 6. laps. No kus ta ikka sündis siis? Nagu Janek Mägi ütles, et alati on põllul sünnitatud. Lihtsalt laps hakkas tee ääres sündima ja ta pidi... Palun lisaaega, 3 minutit. Palun, 3 minutit. Ja ta pidi koos abikaasaga selle... sünnituse vastuvõtmise töö ära tegema. See on reaalne elu. Ametnike arvamus paraku lihtsalt ei mõjuta neid protsesse, mis on looduse poolt ette nähtud. Nii et ja selle taustal kumab midagi tõsisem, veel midagi palju tõsisemat. Citeerin 2018. Haigekassa ja Põlva haigla otsustasid tänavu oktoobrist sulgeda Põlva haigla sünnitusosakonna. Samuti Valga haigla sünnitajad suunatakse edaspidi Võrru ja Tartu Ülikooli kliinikumi. Ja optimistlikult ütles Lõuna-Eesti haigla ülemarst, et naised käivad sünnitamas 100 kilomeetri kaugusel Tallinnas ja mingeid probleeme ei ole tekinud. Siit läheme edasi. Mingeid probleeme ei ole tekinud, muidugi ei ole tekinud, arvavad ülemarstid ja poliitikud. Citeerin ühte juhtumit. Positiivne päeva algus. Hommikul 6.43 aitasime metsavahel autos ilmale uue ilmakodaniku Miia. Palju õnne kirjutas kiirabibrigaadi liige Facebookis. Täna ilmus see uudisena kõigis suuremates uudiste kanalites. See tõttu aga ähvardab seda töötajat isegi töökohast ilma jäämine. No see on jälle Eesti probleem. Andmekaitse, eks ole. Kujutage ette, keegi tegi õnnelikus sündmuses pilti. Mitte see, et me paneme haiglat kinni. Mitte see, et 200 kilomeetri kaugusele tuleb sünnitama minna läbi mööda Lõuna-Eesti libedaid teid. Vaat, anname sellele kiirabi arstile pihta. Mida ütles isa? Meil ei ole kiirabi töötajate suhtes pretensioone. Ma panen ise selle pildi üles, ütles isa, aga see, et Valga sünnitusosakond kinni pani, ajas tõesti selle mehe vihaseks. Ja olukord läheb aina hullemaks, et Lõuna-Eesti haigla ravijuht ütles, et juba Kagu-Eesti ainukeses sünnitusosakonnas sündis 450 last, liiga vähe tema arvates. 300 sünnitust võiks olla see miinimum piir, kus sünnitusosakonna pidamine haigla vaatest on mõistlik. Alla 300 numbrid on juba Järvamaal, Kuressaare haiglas, Viljandi haiglas, Narva haiglas. Et kuhu me siis lõpuks jõuame? Narvast Tallinna sõitma või? Narvast Rakverre, eluohtlikul talvisel teel. Et päris nii see ikkagi käia ei tohiks ja riigi asi ei ole hallis tsoonis mingid oma kiusuga oma seadusi kehtestada ja väikeseid lapsi jätta ilma toetustest, abist, regi isikukoodist ja isegi ametlikult tunnustatud nimest. Nii see asi ei käi, minu probleem olemas ja me oleme kutsutud selliseid probleeme lahendama. Aitäh! Aitäh! Ma palun nüüd Riigikogu kõnetooli Isamaa erakonna fraktsiooni esindaja Mart Maastik. Palun! Suur tänu, reisistaja, head kaastöötajad ja head need inimesed, kes vaatavad võib-olla ka meie ülekannet.
Ma ei taha tegelikult üldse väga palju peatuda sellel teemal, ehk siis kas seda seaduse muudatust on vaja või mitte, mille Varro Vooglaid siin täna meile esitas. Ma olen aru saanud, et ka koalitsiooni ja opositsiooni saadikud on kõik ühel meelel siin nõus, et probleem on olemas ja seda peab lahendama. Küll aga mind üllatab see, et istume siin saalis, mille on 101 liiget ja kõik me räägime, et seda on vaja teha, aga kuidagi alati jõutakse kolmanda mõõtmeni selle arutelud juures ja see on mingi ideoloogia või nagu siin on väidetud, ideologiseeritud iba, ütles üks isegi saadik. See teeb murelikuks. Minu arvates on väga hea, olenemata sellest, kas meesterahvas või naisterahvas tegeleb sünnitusteemadega või ükskõik mis teemadega. Et kui ülesene on antud ja püstitus on õige, siis me võiksime ühiselt seda ka lahendada. Ja ma ühest asjast ei saa aru, et miks me peame vastavalt sellele, kes selle esitaja on, kas on opositsioonisaadik või koalitsioonisaadik, nii kaua sellist asjad ümber arutama. Ja ma saan aru, et praegu komisjon otsustas ka selle esimese lugemisega lõpetada. Vaat sellest ma ei saa aru, et miks me aega raiskame. Seda enam kui ministeeriumid nii kui nii juba tegelevad selle sama teemaga. Järelikult on see vajalik ja mida kiiremini lahendatakse sellised kitsaskohad, seda paremini. Meil on ju tegelikult aega nende lugemiste vahel oleks ju väga hästi aega arutada neid teemasid. Karmen Joller tõi väga õige küsimuse, esitas õige küsimusi. Järelikult on meil probleeme ja selle sama püstitatud eelnõu juures on ka lahendamata küsimusi. Mis siis ongi hea, kui koalitsiooni ja opositsiooni saadikud ühiselt lahendavad ka erinevates komissionides ja ei peaks otsima alati ideoloogiat selles küsimuses, et kas siis on võrdõiguslikus või ei ole võrdõiguslikus. Me sattume jälle samale libedale teele, kus süüdistatakse oma vahel mingit kolmandates asjades, mis ei puutu üldse sellesse teemasse. Meenutatakse mingit vanu asju. Mille jaoks? Ärme meenuta. Räägime sellest, mida on vaja teha. Ja kui on vaja teha, siis teeme selle ära. Ma pikka kõnet siin pidama ei hakka ja ma ikkagi ootan seda, et koalitsioonisaadikud ka ei lükkaks seda eelnõu praegu tagasi. Võtke ennast kokku, teeme selle asja ära ja näitame üles riigimehelikust, et ei pea olema kindlasti just koalitsioonisaadikute poolt esitatud eelnõu, siis asi sobib. See on tihti peale, ma näen seda isegi Saarema valla volikogus, kuhu on ka toodud sisse samasugune mõõde nagu see on riigikogus, et kui keegi opositsioonist teeb mingi ettepaneku, siis see lükatakse tagasi ja siis tuleb järgmisel istungil juba koalitsiooni poolt sama eelnõu, kus on koma koht teises kohas ja siis see sobib. Et valijad just kui siis loevad. No, minu arvates oleks tähtis see, et me teeksime oma tööd ratsionaalselt siin riigikogus. Kui on vaja, teeme ära, teeme koos ja kui ei olda ühel nõul, siis ongi selle jaoks koalitsioonil alati rohkem hääli, et te saate alati oma otsitud või vajaliku tulemuse. Jõudu kõigile, aitäh. Suur tänu. Rohkem kõnesoove ei ole. Sulgen läbirääkimised. Juhtivkomisjoni ettepanek on, et eelnõu 106 SE esimesel lugemisel tagasi lükata ja alustame selle hääletamise ettevalmistamisega.
Head ametikaaslased, panen hääletusele juhtivkomisjoni ettepaneku, et eelnõu 106 SE esimesel lugemisel tagasi lükata. Palun võtta seisukoht ja hääletada. Tulemusega poolt 46, vastu 20, erapooletuid ei ole, on eelnõu 106 SE esimesel lugemisel tagasi lükatud ja langeb menetlust välja. Kalle Grünthal, palun protseduuriline küsimus. Aitäh. Ma palun vaikust saalis. Aitäh, lugupeetud istungi juhataja. Niikaua kui siin see 2 tundi kestis see arutelu, mida siis Varro Vooglaid väga hästi kaitses, õnnestus mul vahepeal rääkida Riigikogu õiguskomisjoni õigusnõunikuga. Ja meil tõusetus väga huvitav teema üles. Teatavasti meie päevakord kinnitatakse siis töönädala alguses. Ja mõne hetke pärast te lööte siis haamriga sinna, ütlete, et selle päevakorra istungijärk on täna nädal on lõppenud. Nii, aga minul on olemas kiri selle kohta, et ma usun ka teistel Riigikogu liikmetel, et kell 14.00, 5 minutit enne kella 2 päeval, peame kogunema siia, kuna siia tuleb meile külaline. Ja nüüd ma sooviksin teada seda, et kuna ütleme selle nädala päevakord on ammendunud ja päevakorras pole ka seda nii-öelda kas tegemist on täiendava istungiga või mis teemaga on, ma sooviksin nagu paragraafi täpsusega, millise normi alusel meil siis kell 14.00 see asi siin toimub. Aitäh. Aitäh. Ma kohe vastan ka selle protseduurilise küsimusele enne kui kõik siit saalist ära lähevad. Ma veel kord kordan üle Riigikogu esimehe poolt öeldud palvet juba tänase istungi eel või alguses, et tõesti täna kell 14.00 siin istungi saalis kõnega esineb Ukraina president ja me väga palume siin kohal olla hiljemalt viis minutit enne kella 14.00 ehk 13.55. Ja hea küsija Kalle Grünthal, mis siin toimub? Toimub Ukraina presidendi Volodõmõr Zelenski kõne, nii et paragraafi täpsusega ma ütlen, et see ei ole Riigikogu istung ega istungjärk, aga toimub väliskülalise kõne siin istungi saalis. Riigikogu juhatus on selle heaks kiitnud ja palub kõigil ka teil, head ametikaaslased, kui te vähegi saate oma töö ülesannete kõrvalt, siia täna tulla. Anti Poolamets, palun protseduuriline küsimus. Ja austatud Riigikogu esimees, teatavasti me oleme... Me tervitame kindlasti Riigikogu esimest. Jah, tervitage. Teatavasti on olukord selline, et me oleme parlamentaarne riik ja Riigikogu on meil kõige tähtsam tuumik institutsioon. Ja samal ajal paneb mind üllatama see meie, ma ei tea, kes visiiti täpselt organiseerib, kas on välisministeerium või, ja ilmselt mitu suuremat asutust veel, et kuidagi president, kelle graafik on ju palju paindlikum minu eeldusel kui Riigikogul ja kellel ei ole sellist seadusega ette nähtud tööaega nagu meil, et siis on hoopis sedasi korraldatud, et me peame eraldi väljaspool istungit ametliku aega kokku saama, kuigi oleks väga väärikas Ukraina presidenti istungi ametlikul algusel tervitada. Et see pani mind ünnatama ja tegelikult tahaksin organiseerivatelt ametlikult teada saada, et miks kuidagi parlament peab selleks eraldi kokku tulema, kui meil oleks selleks suurepärane aeg kell 10. Aitäh. Aitäh. Sellised kõned on toimunud ka siin Riigikogu saalis varasemalt ja on olnud isegi, mulle meenub aastal 2022, ma arvan, et on olnud ka mõned sellised kõned läbi siis interneti või läbi veebivahenduse. Ma ei näe siin midagi eriskummalist, see on väga tore, et Ukraina president tänasel päeval Eestit külastab. Ja parim aeg selleks kahepoolse suhtusel oli täna kell 14.00. Kui oleks on see muu kellaaeg, siis oleks võinud ka olla muu kellaaeg, aga ma arvan, et
see oli kahe poole kokkuleppel see kellaaeg, mis sobis ka selle kogu ajakavaga. Nii et veel kord ütlen, et kes vähegi saab, palun tulge, olge 5 minutit varem kohal kui kell 14.00. Suur tänu! Sellega on esimese päevakorrapunkti käsitlemine lõpetatud. Head ametikaaslased, meil rohkem täna päevakorras punkte ei ole. Sellega on tänane istung lõppenud. Ma soovin südamest teile jõudu meie töös. Aitäh!